ចាជាបឋមគណៈសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះធេរានុថេរៈគ្រប់អង្គជម្រាបសួរបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទូទាំងពិភពលោកជាពិសេសបងប្អូនទស្សនិកជនដែលកំពុងចូលរួមតាមដានស្ដាប់យើងខ្ញុំតាំងពីនេះនៅក្នុងឱកាសនេះក្នុងកម្មវិធីទូទួលសម្លេងមនសិការខ្មែរប្រចាំទ្វីបអឺរ៉ុបចាប់ថ្ងៃនេះខ្ញុំពីអ្នកសូហ្វីអដ្មីនប្រធានបទអីឲ្យវាថាចំទេគឺយើងនិយាយពីនេះពីនោះអំពីសង្គមខ្មែរយើង ដោយសារយើងបាត់មុខមរយៈដោយសារម្នាក់ម្នាក់សិតតែរវល់ហ្នឹងហើយហ្នឹងឆ្លើយសំណួររបស់បងប្អូនដែលកើតអាចឆ្លើយបានដោយសារថ្ងៃនេះមានបងប្អូនណាចង់មានខមមិនសួរពួកខ្ញុំពីអ្នកអីទេពួកខ្ញុំអាចឆ្លើយបានដោយសារថ្ងៃនេះមានប្រធានបទអីឲ្យនេះណាឲ្យចាំមកទេគឺយើងចេញមកដើម្បីបង្ហាញមុខនិយាយពីនេះពីនោះក្នុងសង្គមតែព្រឹត្តិការណ៍កំពុងកើតថ្មីថ្មីនេះពួកមរយៈចុងក្រោយនេះយើងអត់ឃើញមានអីដែលវាថាខ្លាំងប្រមា
cái mình nó đoạn miền ấy đôi chỉ chấm lại vào mà nè bộ ấy hôn sai và hai chia sừng ngắm miền tây nhà ấy sừng ngắm chia ba luôn rồi có miền tây nhà ấy xây xây dựng ở chỗ mặt trắng á và trắng đôi thà dương ăn lư sâu đai lư sâu phía trăm ram thà hôn sai nó quật ban slap hai rồi xây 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 bàn tay để sai dương ăn miền bắc phục ba lúa và trắng ăn hiền dễ tết thà vì chả cá bớt nó có bận mà đài còn để thà dương mà để ni cứ thà vì châu châu biết đọc ngay như dương áo vật miền hôn sen mình khơi lang về từ ca tôi chỉ đọc hôn sen cho cái lang chạy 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 nhiều lời về từ ca ok ta còn mai dương chập đam tay mà đoàn tới nè tôi chỉ lục long lai vậy mấy năm hết anh tìm anh tìm mà dương tài dương không lại ok mà đã lục long lai lại luôn này sao thay lục long lai ok ta còn mai cô sao ở spa công đã bằng bồn dương chỉ muốn sẵn nó còn mai bắt công sa nhóm tên này ok và trong chuyện đồng bóng những nhóm xong xoa cung từ đó là bóng ổn chân đất thân à chân đất thân à kiếm cha xuất đấy xe phê xuất đấy cha xuất đấy ở con tràn vì rửa niết xâm nàng cha xuất đấy vì rửa niết xâm nàng tên sở giá ở công sa nhóm mà có xoa cung từ đó bóng ổn sân là nhật yeah. ก็สวัสดีครับบ้องๆทางเฟซบุ๊กนั่งอันนั้นแต่ทางอคเนียจ้ะอาทิตย์นี้ไปเรียนที่นี้เขาจะเขาอ้าวโซ่ยังไปแทนปลื้มสันหลังก็ได้บางไงใจไปเตยเดี๋ยวหลังก็ไปหนีบ่อยอยู่โอเคจังยังจับตามแต่มาดองเลยซาตายอะไรนี่ ក៏ណែនមិនមកលើតំណងថាគេផ្អើសម្បើមិនមកថ្ងៃនេះគេផ្អើរឿងអវត្តមានលោកហ៊ុនសែននៅលើវេទិកាពូហ៊ុនសែនគាត់មានចរិតគាត់មួយចេះចាច់ចេះចៃលើវេទិកាជាប់រហូតប៉ុន្តែមរយាចុងក្រោយនេះយើងឃើញថាវាឃើញអវត្តមានមិនឃើញមានវត្តមានឡើងលើវេទិកាស្រែកពឹងក្អេងក្អាងថ្ងៃនេះបងប្អូនណាមានសំណួរចម្ងល់អីអាចដាក់សួរមកខ្ញុំនឹងឆ្លើយសំណួរបងប្អូនបែបគាត់ឈឺរើខ្លួនរួចទេដឹងហ៊ុនសែនណោះ ឬមួយដល់ដំណាក់ការចុងក្រោយហើយដំណាក់ការចុងក្រោយហើយនិយាយកោតហើយហ៊ុនឆាប់គុណម៉ែលឺសូជ័យលឺសូថាហ៊ុនសែនបានចាប់បានចាប់ទៅលើបានចាប់អឺអូនប្រកាសសវណ្ណឆៃហេតុតែតាមយើងបានតំណងមកហ្នឹងបងប្រកាសសវណ្ណឆៃគឺជាកុមារដែលមានបញ្ហាសុខភាពហ្នឹងមិនសូវជារឿងមួយប្រហែលទេគឺបញ្ហាផ្នែកផ្នែកឯងខួរក្បាលគាត់មិនអត់មានថាជាក្មេងធម្មតាមានភាពវៃឆ្លាតទេណាអឺហ្នឹងគាត់អត់ធ្វើរឿងមួមទេតែចំពោះបញ្ហាហ្នឹងបងប្អូនគាត់ឯងមានបានលឺសូតំណឹងហ្នឹងកូនតាក់ទងការចាប់លឺសូសវណ្ណឆៃហ្នឹងតាខាន់សវណ្ណអ្នកប្តឹងកូនហ្នឹងឲ្យគេចាប់យកកូនហ្នឹងឲ្យរដ្ឋាភិបាលឆ្លុះនេះបើតាខាន់សវណ្ណឯងអ្ហាបើសាឈូមែនខាន់សវណ្ណហ្នឹងយ៉ា អូមកចឹងមកនេថាខាន់សវណ្ណអ្នកពលវាមិនធម្មតាដែរចឹងហ៎ក៏ប្តឹងកូនហ្នឹងសេរីចាស់សុស្ដីចាមានល្ងឹតមែនទេមានល្ងឹតណាកូនម៉ែទូចេះតាមនេះកូនឯងថាល្ងឹតសួរបងប្អូនមើលឡើងឡើងសោកចៃម៉ែស្អែមហ្នឹងកូនឯងឡើងសោកចៃអោកហ្នឹងហ្នឹងចាអរគុណច្រើននីរាចាសួស្ដី
bát xong chùm điệp xuân là mi nâng bong sợi phong đai ui hãy nhầm chạm mấy hai Sophie là hãy nhầm là mi hai Sophie bong không nên mà chăn nâng sửa sạch con trai chân viên chùm điệp xuân lô có thiên ông bon xà vát xà vi lau kim lai thác chùm điệp xuân nê ri tiàng pi đó ông ai cả hàn cha ông con trai mà để ông ta đã cùng làm chết đó nhiều khi ông đầu pin nè xin thật chán thẹn cái đấy sọc sầm rọ sọc sọ mấy nhá nằm lang quần lứ tu tu được sáp lúc chuẩn tiêu số dây rồi chết chi vật ta phải khai đáy dạ có ta ai tầm lang quần lứ ở tu sáp tư ta tam quan quật lư ta quật mờ khơi lư ta mình quật thạc mau nhưng mà đang khó còn quật mờ mới thạc mau ok bật sầm lên xem là mấy sưu sưu đây sưu tay thiri châu ma thiri thì nếu mà châu ma thì chạy nhanh lên thiri bóng nhà linh tại ai sợ nên những niềm tin là ba cái châu mà để check nên lên mà và tham liên pe châu mà check chạy lên ta còn mai chạy đá phụ dương cứ dương dây bên đi phía nút không sống cốm mà nó lại cha sư đây thì riêng liên pe lại châu mà chỉ check nên lên làm bay bậc mọi bóng ôn up bạn up sắc hay tập bất nhóm trên bị vạ ai chung phụ này sport thằng rom thằng chiến hoàng nữa này hồ hài nữa bạn thấy quản thang rồi dụ bái dương ở toàn ở dương khang gì du chẳng á chẳng ai mình vui bạn thấy phần ngay ngay tại đôi chị vui trong buổi chương trình gì rồi ngay chẳng á chà cô mà xa nhưng còn chơi cha cho từ là hôm nâng tập nhóm tạt màn chân để sao là vui vui đôi kia nãy này vui hot spot vui lại sẽ nhiều ông bong ở quần trơn miên nè phi phi miên cà phê tiệt lại xuân phun co Yeah, khao nhưng mà cái bất cứ tha sợ chân đa hen chắc sự đây sạch chạy lô cây thì đi châu máu nhọc bị phânê dương prang chê hôn sen lang mì nhau phânê ở hai nâng ai mình ngờ ngất rô chết chì vật mến dây trâu rô chết chì vật sửa đây mai khmê cô mà xa hút sọc lý cha sửa đây mến chăm tê khní nâng bị chạy tôi tuôn con thằng luôn anh đi cha chăng thằng luôn anh đi mê đi à lỡ mai mai chăng xui chấm nắp bảo con anh tẹt tôn ca chạp anh mui pro anh cạ sờ bàn chay nưng à lỡ nưng à phục quạt nưng cầm phong nơi khăn mình tia cung khang à lỡ nưng cái chạp con quạt bong mình pram muốn chăm pê cào tao bong anh nè cầm rồi cái nè phi nè phi nè mày nhà phi mà chăng bọc thu bọc rẻ nó mờ mờ có cùng chăng viết mà khang luôn bà ô chân máu nữa không tốc xa ta không tốc xa anh miên cùng rương na để sáng miên phê chắc chân máu đó ta ta mai cả na ban đôi rồi bóp sập ban đôi rồi bóp sập hai chân bà dương xua ta mai cả na nó cứ dương đầu chập chập đi hai bà sân chỉ dương rong chăm ở đâu để khuôn ai nhá viện đầu bàn tê bàn tay dương tay ruông khnìa cứ po rót mai từ ngó ruông khnìa không cà phạt đầu bởi vì quy rong chăn ao việt đô đại khuôn ai ao chun đại ca đào nư sứt âm ở sứt sợi phiệp bộ quân mới là thịt chia thập tay ai dương mình a tê cứ dương ruộng kia phạt đô dương đại chia đại chia phô rót nữa châu ruộng mình off nên là bay phạt đô cứ cù đường của tê chia tiếp dương phạt đô ban mày khmê nghe quật ruộng kia sạc cam ruộng kia vay chào trả lắm chào ấy nó vay trong lo vay chào nè quật ruộng kia này quật ruộng kia từ người ta từ vay và quân trong ấy chị đam con tay quật ruộng kia từ vay chào luôn chia ra của ở dưới trên này lư ở như thế này chấm lại đẹp con mà sao trong quật lúc giờ mà gì á mua để dễ đôi mắt sầm lên mina saka mina saka ka nè ka ô đặt tê cứ sai chọc hôn lục long sai chọc hôn nát ở admin đặt tê mà nè sẽ ca cứ chia sầm lên mũi đai cùng phúng bắt đầu nơi đầm năng quất admin khay mình lắm tại đó bằng phong thì chưa bỏ ra mai nè sẽ ca mình sẽ cầm một phim chọc hôn
tôi bay phụ dương là vô dòng nào đó chơi bằng tay bằng màn ngay nít bọn nè nhóm buôn ngay nè bàn chênh lại buôn ngay để xa lùi vô cả đặt nam trăm lấy nó nơi nơi chụp bẹ anh đặt nam ở đây toàn thôi ở đây nữa nhóm lùi vô đây nó nâng nhóm con dự yên à bà mình tay châu mà ăn ở giữa nghe mà thiên là bắt cái thế rí ở nơi châu mà chai mong khăn sử văn khăn sử văn đưa nhông áo khmên chê đọc về khmên chê chắc khmên đã cục nâng anh ăn ở ruộng tay hao nâng á vì châu bị bắt ấy chào con tran chào con tran pen pen nè lô yo son dạ bà trong ban này tha Svan chai cho cúc để xa Ajun Khan Svan chứ ô khi mà đăng được xin chấm đỡ đó nặng đăng miệng của mà bạn tam đan phần miễn tam bát ra tam bát ra còn tại riêng chế bà trao khi ấy sau bài trang á hay có chỉ mình khổ bật ở toàn khổ bật dụ hóa ngọ mình thật ca cho cô kê cứ thật ca thì còn nhìn quanh ha sau khi ở sau khi tiệt nàng ấy cứ kê ở mình thật ca cho quạt đã cô kê cái thật phần miên quạt áo quạt từ riêng sốt áo từ riêng sốt áo quạt riêng bị cầm hóa bỏ quạt cứ kê áo quạt từ thơ ca social hạ bài với thơ ca ruột với chị tập bóng sầm ram và mát mong không có mát mong mà là ở đôi khi họ thì họ cái cắt tổ quạt nhé cắt tổ quạt ở quạt thử thơ ca mà ăn sam sập màu thứ co mà rồi màu hay không còn mà rồi màu có thử bay chạy bằng ngay màu mà ngay pi màu mà ăn thơ ca này là na từ liêng từ chui cái ca không một tí pe đưa co từ từ bao sầm ram đưa cái cây ca sầm cốm á anh cứ thử chăng ngày anh là bắp cái nó sọc kia chăng chả mềm mềm đôi túi sọc à cho mà xiết đi chăm chăm chế à chào sư sư đây Thierry Lau Thierry sư sư đây ôn vì là mình xem nhau ôn mà nói đâu dạ chắp mình vô tập đặt mình cùng nhau tập bài duyên đây tập tam phật bông hôn mà nói sư sư đây chúng tiêu ôn chúng tiêu ca ô chúng tiêu ca ở con trăn để chúng tiêu ca để chúng tiêu ca thưa anh biết đâu cầm nắp bò anh bò nó cứ lo cho mình tên chúng tiêu ca cứ chia nè và check tiếp này rupee hiệp làm là rupee cứ ở con trăn mình tên chấp bắp bắp rong nung pin chia chấp bắp sài sạp lấy dương dễ chạy tôi nung bát thiên bát lấy dương lúc dọc pan nhà ha riêng khăn sờ bàn bắt đằng mũi pro sờ bàn chai cho mình dễ tay mà đong bà sân trên nung bát thiên này nát đôi giờ mũi pro sờ bàn chai á cứ miên chấp bắp cà phê quạt miền trung đặc khmer nhé nát quạt miền trung nói chuyện chia cái hai thà khmer trao một chút đã bằng bảy năm hai tỷ pít quạt chia khmer đại quạt miên pan nhà ha sọc phiệp quận mến khmer này miền này bản nhà về chát khmer thoải mà đã được khmer đặt tới vậy hay ca để chạp quát còn là xe đi chơi kia trong facebook nó á admin cầm hỏi tới chạp tê chạp đi chạp ở đây chỗ ok nó à gặp phong lại hết clip nhà sẽ chỗ tới nụ tiên vậy hi dạp nát con mày ơi con mày ta thiệt lấy nghe bị tẹt tơm nên ngày khăn sờ bắn bệnh mạch mét bên đăng rửa đăng quạt đăng viên mình cho bà rồi cái đó đập tiền lấy đăng cho bà mình tên nó cái chân mũi pro sờ bắn trái nó treo cái chạm nó đời xa ta ở pành hai chỉ mũi sờ bắn chỉ có ba cái chạm hay mà còn đăng comment chân hả sờ bắn là bao cắt tụi đây có đang chân chế tại vì này ngay nó bị lật ngược bên nó khó position này ngay nó ngay khó position này là ngất chăng ô ngoài phai ở đây khi nhom là ona lục ơi cái thắt thịt đá rồi vô thưa cả đá nam chỉ mui ở đây mắt lên lẹ khnề men nè hay mình hay phải nhom lên ở đây mai ni hay mình nãy lên ở đây thế vậy hương cả đá nam ở đây đó các bạn cái ngò đó ngay ở cái sau cái nam mà đương này thôi mà nó sọc mít sọc đá nam mong sấy có đá nam sấy có đá nam nó có nó mới lượt nó có mình đá nam cướp kia là ngay được nhom chân đá nam con mau pi sờ lai chân tơ đá nam nhom ấy chân tơ cứ thằng đá nam đôi cái rương rương cái gì rương tẹt sờ bay như rương sấy sấy sọc bay giang con khai sai riêng à khăn sờ văn yun tê hạt ấy bay cho mà nơi sọc dương chấm
Anh ấy à xuất đây nhận đây trong phi cha xuất đây Davi xe sân sát chạ xuất đây xuất đây à khăn sờ ván cứ chia à yun đại yun mình nói sốc mai à yun chặt sầm bốn nó cả chuẩn đoán mau cho sốc mai mà chuyên tiền mai nó đó là pê cái đọ từ vinh nam cao sắp nó cái đọ từ vinh dụ ăn cái đọ từ vinh nó việc đọ pê ngay cho pê dục bộ nâng bộ viên nâng thì mình xuống bằng mai sọc sáu bay chú tê bằng mai ok pê I like to try sai tết tóc bình thường nam không à vì ok thành gì vì đi vì nước hàng nhầm đào bạc suy ao nhầm ao gì ấy lên gì chắc chắn đau mất lại được châu thì sai sai nà nó khơi lột lẹ lọ lẹ lọ nè đúng không ta mơ mơ được hai cái lái bọn cái bọn con đã không mân mà chả nó chắc đau tam phật viện miền hải pha lấy để trời chắc không biết tôi soạn trái cho nó khang không bị ngỡ ngập đai ô nên nước trong bao thai ạ nhiều ngỡ đây là không bị bao thai ạ bánh hạ ấy tỷ và một tay được nhâm chuẩn bị chun bong ôn chẳng thay nên nhọn mình phải thiên ở bát ấy bà loa tế cứ nhâm chân mò chỉ chạy lên chỉ mũi bong ôn tẹt tơ ở phía sân công khai dương vì xét cứ tẹt tơ nông ca chấp mũi pro sản chay và xem cho ca chấp mũi pro sản chay để xa tay bằng đăng ca sẽ xe chay chao chê khi chỉ mũi khăn sản nát nhâm than chê bà riêng ảnh nha các bà mũi na đại tranh để ca ở chấp mũi pro sản chay chấp ba lên mũi pro vinh tơ bà sân nơi miên ấn cái tha sắc tế xong panh cho nè nhiên chìm nụ hoác đã lên khu mùi bảo vệnh màu bố vi ập trâu thì xe chê khi nè nè khu nông sử bằng đàn Facebook nè khu nông Messenger lương ai thì chạp cô quật nè lương ai thì chạp quật hay quật chứ không anh đã miên panh nhà hà sắc của phía phong hay à khăn sắc bằng các bà cảnh chắc hay nâng cú tài chạp bà cả chắc nâng cho đạc cốc nâng hộp phí bộp lượt đăng ấy hay à nó biết khu các bà biết khu các bà ấy nâng con kê con ai hết nên mình bánh hà sao có phía tự chăm chăng bà nói sẵn đi hết mình mình bánh hà chăng á khi mình chụp bắp cà phía khi mình trầm trâu nắp bà hạt bàn tê quay dây bây qua tiếng ở chăm đá cột cà đai chăm phàm chê nó à sẵn bán à phơ à cần chạc phơ ngay nên nhầm chăng dây mày kì mê nhờ con là dương còn là dân khơi cho các nghiệp tầng ơn nâng này là chắc mình để vô ta đã cố cư chứ ca cùng nôm nâng cả nạ bạc bạc trăng tay mà đòn trong mà nó chua rồi trong nó chia cái hơi trong quen mình à dù bà mang cái thôi ơi ta nâng ơi ta mình cùng nâng bạc trăng nó đi quý chắc nó bị một khó thế nâng này cứ vì sắp cả nạ bạc trăng xua bù chơi hay bà nâng hay nơi tập bóng bóng khai dân khoa ọt vô ọt bồm vô đăng tha của à xe bà bé nó cứ chì chào dùn ná cứ chì bì dùn đại viện bằng cao cho sắp mai nâng anh đó là cái thứ khuôn chất sạch nam ấy chất sạch nam để tha khuôn cái nạp bạc xìa phí nó ngay là cái mơ hôn sai nó tam bất tập đá hôn sai mà xin cho bên chữ ngư tù rôn tử rìa rồi cái chất đạch sọp chất tạc em đăng á cứ hôn sai chanh mơ đã bay phơ bọn phơ tiên cùng lúc rùm lấp khuôn chất sạch nam đang bắt ai ủa chất sạch nam cứ à cái nạp bạc dùn ở việc bạc cao đó nó ngay mến ngập chế điệp chân ấy dạ nó kẹt tay mà dây miên khám sạch thoa thay bàn miên phải giao chiên sang à sờ văn bị điêu khmai sờ ngu sờ phê ta miên cầm sờ thọ bần na hôn sen bia bả mát chỉ vớt khmai miên cầm sờ thọ bần na con sầm đây trong bần nấm nè anh ta ăn cầm sờ thọ bao qua chân phim à sang à cầm ruộng khmai sờ khmai cha cha hôn sen dây nó chân nó sầm đây phun bát xa cho màn tinh chất anh cầm sờ ก็ทักไม่นึกสระคนเดียวจะเจ๊ยไม่สระคนเจ๊สหายนะเจ้าเอาเฟซบุ๊กยี่จังว่าไปยี่จังมันคือมาดอนคำสั่งยุ่นเนี่ยเจ๊บาซาโงนักไม่เพราะมันแบบไอ้กวนมีนกับห้างหรือยี่เขาตัวไปกวนยี่เป็นนักอันมีนกับห้องได้ปุ้ยเอ๋ยสวรรค์ชายคือจิตไม่ได้มีนปัญหาสกปรกเนี่ยในปัญญาก่อนอันบ้านก็ได้เว้นชายก่อนยี่ตามกับห้องในกวนมีนปัตตานจะมาป้าอัตรายจับกวนเต้ปันเมื่ออาเดรชานเมื่ออาคันสวรรค์เนี่ยเวียแปลเสาเท่าเตียปันนะเวียเยือบมาทไมตูเตียงบุเตเวียสระทาทไมอับเจนจำไตรซีไม่ก็มันจำคว้าอาคันสวรรค์ดักกบสู้ตลอดตัวเป็นเจหรือเมื่ออาคันสวรรค์เวียมีการกัดชูดมันจับยี่ดักกบสู้ตลอดตัวเป็นจังอาคันสวรรค์การกัดชูดได้มาเราจับอาคันสวรรค์เสียดักกบที่บังพันมันจับไม่ปลอมเนี่ยในความเป็นจังว่านะสกปรีปัญญาคืออับรุงมอมเตอัศลอประมาณเด้ขันสวรรค์เหม็นการกัดสกูดเด้ขันสวรรค์คือองเลิงอันนั้นเนี่ยการกัดออกกระ
quạt ong lưng quạt chim mi giờ sao ok ok đi bây giờ bà em thà cầm anh vô lại cho mày vô mình anh đây mẹ om tha hả chim bắt cha sụt đây à khoa bị ngọt hời mình kinh chân tao yêu mi bộ phục quần mình cho bà lo hết khi ông bà mi bộ phục quần mình cho bà lo nhưng khi ông anh vậy bà mi cha ở con trai mẹ bà đâu à khăn sờ bàn sai chế mai tu tu trang bờ tê ở miền hiền bạc qua là khăn sờ bàn phong à khăn sờ bàn bảo ở à phe bàn nắp bảo mát đau lốp mình hiền bạc qua phong nương còn ai sông tô rồi khuôn hay còn là mai giờ say bàn nương chập nơi đặc cục anh ấy cứ sờ tay chưa cầm nung mẹ để xa tay à bốc nia cứ chia sờ cam chun rồi bạc nạp bạc sông cứ chia chấp ở bốc nia đặc cục hay lơ mà chấp con này khi miền bắc nhà sờ cọp hiệp hay bị nhá đặc cục tiền thì xăm rồi mẹ chấp bắp bùi mà kê tham mình phơi mình cút mình lót anh chấp bắp mình chấp bắp kinh bị phong cút hôn sai nâng á vậy khâu tê chấp bắp nâng nè kinh giấy thay cho công khăn kê à khăn à, này dùng việc con mình làm thứ mai cha trăm trời mình hiện chấp ta sự bán à buổi chấp bắp em ha cái ở hiện chấp khăn sản được sao khăn sản chỉ ông lương rồi bắp mai trăm trời cái ở chấp thế ông lương tông tại tại in cha xuống đây thằng tại in cha xin cha chấm điểm số bom con khmai cha xuống đây sừng cung plap đó đại miền này đặc nom lo bồ rót chặt cá bộ yun chặt piel chấm bắp mai vi trâu chấm bắp mai vi men chặt đặc thân kim cha trâu trâu chấm bắp rô ngay chấm bắp hồ tam hồng cù hồng sen ta hello lưu bay bia mũi bia pi ta hôn sen bia mạnh mà nó anh nói dương anh nghe bà phúc bò lên cho bà lo bà đôi chồng bay để kêu là bay tranh men màu men á anh nói bằng phôn bài chết tục chỉ muốn từ nát bài chết không cà tiêm cầm nắng đầm bay dương thôi cà phạt cái đồ à bò này cà đất non đã là muốn khai bò hôn sen đi mình thắc nhau mình thắc kê nát cứ dùng phơi chết nát bà sân chạy đôi ở bay để kêu là bay tranh màu bài chết đó nát bút mai dương bị trăm tren chư trăm nó dạ phê sai sập chàng hời hết đôi chỉ ở lớn nó sao bảo man nó sao bảo man ngay kia đấy con mai bon bon cũng một chất sập chàng nơi anh nạp bạc chia chun ngay nên trong chàng dễ đương nạp bạc chia chun đấy kẻ tôm nạp bạc chia chun thì bon khu hôn san chia cài được bao khăn sập ban mai mai tu tha hôn san chia cài đã khai được bao yun à khăn sập ban chia yun chia cà bật tẹt tông nâng anh cân nặng chia chun, à lỡ cân nặng bạc chia chun bên là du mán chết sập chân nào mày, hay cầm chia cào từ du căn cắp chân luôn mán chân nào mày chết sập pi chân nào mày con mày, em chân nào, nè chết sập pi, học sập ram chân nào, chết sập pi chân nào, học sập chiêng chân nào, chẳng, nâng này, mình học chiêng này, hay lỡ dương dương dây bị lương anh គណៈបពាជាជនកើតចិត្តសិបឆ្នាំហើយខ្មែរយើងរំដោះបានមួយឆ្នាំហើយតាំងពីសម័យប៉ុលពតមកបងប្អូនសាយសិបឆ្នាំបើអញ្ចឹងគណៈបពាជាជននឹងវាកើតតាំងពីសាមសិបឆ្នាំមុនតើអ្នកណាគេជាស្ថាបនិករបស់គណៈបពាជាជនគឺអាចារ្យមានហើយអាចារ្យមានជានរណាគេលោកឡុងបានរៀបរាប់យ៉ាងលម្អិតគាត់ក្បាយល្អណាស់ អំពីស្ថាបនិករបស់គណៈបពាជាជនគណៈបពាជាជនគឺជាគណៈបដែលយួនបង្កើតឡើងក្នុងការរៀបចំផែនការលេបយកទឹកដីខ្មែរអញ្ចឹងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរត្រូវចាំណាមិនគន់ម៉ែអឺក៏គេចិត្ត72ឆ្នាំប៉ុន្តែមើលថ្ងៃមុនដូចតែ 65 ឆ្នាំខ្ញុំស្ដាប់ថ្ងៃមុន 65 ឆ្នាំឬក៏ឆ្នាំ72ឆ្នាំម៉ែខ្មែរឃើញថាចិត្ត72ឆ្នាំតើគាត់ឯងថាប៉ុណ្ណោះដែរម៉ែចិត្តឲ្យចឹងហ៎បើសិនហ៊ុនសែនខ្ញុំបានឃើញអ្នកគ្រូប៉ាលីនៅបារាំងគាត់ថាប្រកាសណាស់ថាមានគេប្រាប់គាត់ថាហ៊ុនសែន700ហើយហ្នឹងខ្ញុំក៏លឺសូរគាត់ដែរតែខ្ញុំឃើញគាត់ឡើងនិយាយដែរប៉ុន្តែខ្ញុំដ៏អត់មានប្រភពព័ត៌មានច្បាស់លាស់ខ្ញុំមិនហ៊ានអះអាងទេខ្ញុំសូមជម្រាបឲ្យត្រង់អញ្ចឹង
dùng dọc mai cầm chặt sấp chín năm hay cha nương khi ông khi ông có tha chặt sấp chín năm đại ta cô sa nhưng có tha học sấp ram chín năm chặt sấp chín năm nương ai chặt sấp chín năm lớp bóng ôn cất mơ na tam bị chia cầm dùng cướp cống để đẹp bê chặt sấp chín năm hay hay chấm nay cái nạp bạc bị chia chốn miền này dụ chặt sấp chín năm bị chắc ban này tha cầm bị chín năm này ta cướp cống rồi bỏ dùng từ lớp cam bị chia cầm bị chắc bóng ôn cất mơ từ ta sẽ tháp nó cơ bác nạp bác bác chia chân chân là nạ kê à cha miên hai à cha miên chân là nạ à cha miên nó còn bong bôn cứ chỉ chuôn mà rồi phía rồi bác chắc nhóm khuyên kê nóm khuyên nạ bằng hai nhóm bia nhớ cái đạ bảo phi kê nạ rụ chất sắp bí chân năm áo con khmai ai con khmai ai cô đời thác khai kê chứ giờ rút profil cái nắp bắp mũi đai cầm bông sầm lấp mai giang rồng kêu giờ mặt đã thưa chân để mất từ rút robot luôn ấy nhắm sầm vậy mình tên tụ bay từ rồng kêu bằng không cái đó mình cua nát để prom thưa ta mày đỏ khai cái chữ khai chữ mà không mà khơi chấm xưa đây bằng yên chả chìm đẹp xưa bao chìm đẹp xưa chìm đẹp xưa bột trani chả con trai bột trani mà pon phải bồi rồi sai sao phải muốn đâu mà pon mà phơi muôi chả chết sấp chín năm chả con trai bán phải làm nằng chim tạ chim pap chả con trai cùng tôm chả xưa đây sonita kim bà hôn san slap nhưng mà nó tên nè thà rom srate complete nè nên là cái thà rom srat thay ngọt sần tư này nhầm bé ta nhầm rom sát bên tay online nhầm ta nhầm rom sát tay online nhầm rom nằm bật tốt điệp xua nè mình nằm bì cha chầm điệp xua thông rắc thần à áo xa ngọt sần tư ở đâu chẳng đắng cùng mình đi viết xâm lạc to khní áo hôn sát áp bà chìa prấy hào dùn viên mình tục tế ở lời này việc pro cập ông trai pro vị thế đam bay tầm lang con vía tầm lang âm nhạc đó tầm bất âm nhạc bằng con đang hay nó nhà nào đang đang tham âm nhạc cứ cho con trai khao lên cung thía ốc sụp phía cha sụp đây chạy nát tiền sai tiền ví cha sụp đây chân thi hôn à con chân chân thi hôn ít tao cố đôi hôn sai đại nó bất trani xong grab tool prarit bất trani ya sao grab tool grab lừa cái nè tạm bớt ra dương vậy ampi pravat này ca bắt băng tức đây rồi bảo bớt cái campuchia dương không liêm dương cho con khmai dương miền ca chưa chạm mình tên và dương mơ pi pravat sa khmai đại thoát cái bớt cái muối cái hai ta bớt cái acha để dễ nó co cao cái khmai dương cứ chia nước không đồng món là gì nó cứ tha co cao là mình ta mình men cào chân đấy nè không đồng na khi chỉ muối đồng chân này nó cứ chia tức đây mũi đại mờ chia chết mũi đại miên ba bạch thoa đây thoa rung rương miên vây chầm nạt chiêng kê phần tai mình cua na dương à thoa chia mình to dương miên mê đắc nón đại cứ tai pi ẩm nạt mình tha pu đại là hốt mà đo pu khâu đắc nón thèm tiết cứ tai cái đám nạt khi chia bạch to bạch thoa phần tai miên sự máy ca na đại khai tư bạch bằng tức đây đôi chia sự máy ca khâu đắc nón mê chia sự máy ca mũi đại khai bị nia về mình men vịt nia ta nơi lơ đây xong bắt không chứ đen vịt nia ta đã cầm đầy tiệt xong bây ta bắt bà thoa rồi bắt luôn cả trời kê lùi phong dọc tờ à lỡ bọn ông khơi nè bà thê thai vậy vì một thai kê chia riêng bằng play bà bà thật sạc kê dọc bà bà thoa dương tờ cây chân này thôi chia bà bà thoa rồi bà kê đôi chìa rương đi tiên ảm bì phân ông niên con rây bà bà thật sạc phân ông con rây nè khách của bông chân năng ta xin mà vô từ tay này buôn từ cái lấy thôi chứ rương pro vót được tiền là bảo việc chưa chắc á rương riêm kề miền rương thì tiền chỉ tràn tiền đại xin việc chia riêng cái lấy pro vót là sao ai tới chia rương là bảo việc bảo du du mình tay tiền nó xong bay từ xa mà lấy cái trong tay chia từ xa du nó ấy ở từ xa xin ai lấy nó có mán phía rồi ok Sophie ơ ừ, vậy tớ trong cầm đó rồi mơ bài
Nhưng cái quật cùi mà nhóm lại quật ngục mà nói quật dây nâng. Chạp quật chân màu và thả ra sang nhóm bộ màn ngay đi nhóm pin nạ mai con nạ màn chân dạp bê bôn ngay ấy. Đại sao tay là vô thơ mình chi thơ ấy cha bộ viê không mà chân nằm dân cơ thơ mà đo hay nhóm mên đặt nằm cháu nạ bọc con phong ấy phong. Bà dương nhịp bí vật sạc mà dương chư chạp nạ bọn bọn sọc ngay đi thay dương lời nó dương khuyên mẹ được nọ ạc mên khóa khóa ạc cực cù. Cứ tại bí ẩm nát hay bà đói ai chôn bò tê mà thơ chú thơ phương bình tê bà tê bí mặt ngay tâm ngay dương khơi tê nhóm xong mà dây bởi lúc hôn sáng tích đâm bây bóng bóng ở trong ngò nâng chấm buộc luôn nhóm mấy em có thà mấy lưu sổ ta hôn sáng tốt cháu sọc rồi hôn sáng sạp ấy ná bóng bóng đợi dô thang chè cân nạp bạc xì phê ná miên nệ xin ai hai chết kì chí ra được nông cân nạp bạc năng tôi chỉ có được nông xì phê nói hay hôn sáng tiếp chú thơ phương tiếp cô bộ xì phí có sắp hôn sáng cháu nạ đai thầy còn thì khách sắc nè thiên dễ vậy đúng không á hãy bà dân chỉ hôn sáng rốt cháu sắc mên cứ bán đây nè đại sắp hôn sáng cứ thả phê nâng cứ cắt cả cô bộ nó ngay hay bà dân chỉ hôn sáng sắp hình cả đôi khi chăng bà cháu nâng thả hôn sáng sắp rưu ngó bá cháu mơ tả dùn nè phê là dùn vì sầm rốc chênh vì sắp ngay tớ à nâng bên hai rừng cài thả cả thả hôn sáng ngọt mê này vì bố dùn việc đăng dạng bất bạc gót từ máy sắp dùn dự tìm phật dùn việc bàn tay sắp ngay nữa cứ đòi xa tay rồi bỏ khôn xa đòi xa tà hôn xa nó cứ các bác cháu bị bọn bảo mà nó còn máy dưỡng chân này hát được cùng là thư bà tạc cám tiêm tìa anh hát khuyên dùn vì bà lại các bôn viên tư bà đá bà ấy vẽ chăm mơ là vậy à nâng tăng nhầm dòng qua mơ á ôi tạc nông rương khai ca bộ xì phí mê rương khai ca chăm mơ tay sẵn tu dùn tờ bê na việc bạc tật bạc đây tạp cho anh tật viên vinh anh đang ngay cứ hôn sai miền bảy hà vậy cả là ngay anh đang chăm sủng con mới khơi chăng á ngay chăng thế là bây cả hôn sai ngóc chăm ở toàn chưa thế rồi xa tại ở miền phật tăng phật bạc ai hôn sai còn ra là bây còn thưa là bây thưa chỉ chư chư ở trên mộ trên mộ má đầm bây ta cho ảo ca nó tụ ảo ca nó á ôi lực à mà nay thưa chỉ thiên đây tí đầm bây chỉ ảo ca nó của cái trong lực công cái thưa chỉ thiên thưa chỉ mê đặc ngoan anh chỉ là bạch bạc kim rồi chúng phúc dương ở ai thưa bảy ba này hai bạn sân chỉ hôn sai ngóc bên tiết á cứ mà men bột dương bột cái bọc nặng đằng môn kê cứ mình trai tròn bột thầm thầm cứ bột hôn sai thầm thầm mà đằng môn kê hay bột hôn sai mình trai thầm thầm hôn sai đằng môn kê từng lý trời nè thử từng lý cái rương sạch cá nó kê mà cài bật tê hay nè cài bật tê nè nà kê cứ nhẹ là dỗ bài thầm đông cho môn kê là cái thở đằng môn kê anh đang trong cất đấy nè hay bảo bằng ông cất thay chẳng mấy chẳng chỉ được bảo bằng ông này anh cứ chỉ cầm được bảo nhau mấy nè nên là thay trong hôn sai ngọt ngọt từ nãy trong thay chỉ được đặt bằng ông cất tay không chịu thay ai hôn sai còn chứ rồi còn quát thôi chỉ bách thôi chỉ chử anh nói đặt nhầm vô làm thương chăng á nàng hành chăng trong quan chỉ biết bằng ông có là ở trong ngơ nè làm bây cầm ơi nè cầm ơi vua nó tích tiết là bây giờ nó lên sai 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 sẽ qua gì phí hôn sai ngọt ngọt sẽ phí gì chạy mà với nó cái qua apaka qua apaka chăng á gì apaka bằng bôi dùng cốm á việc bao phải chăng chăng sập bài chăng chăng á hay đặt bên ngày cài lắng dừng để cà phết cái ấp chưa dừng anh nói là điểm chăng á nàng hành chăng á bằng nhóm ớt hai tê nhóm trăm mơ hai cá nhóm trăm tam ba mơ sân ta sẽ phép ca là biệt mệnh ta nhóm tam nhóm ở đây đặt nhóm số mơ chỉ tiêm phó đắc nhóm bảy trăm mơ nẹn vô bay nhóm mơ ta qua rót vô này nhóm sọc mai tử vì pro vô này miền bản đai bao vía vô này miền máu vô này miền bản đai bao vía hay là miền rừng vậy cắt lá việc khai mai sầm lấp việc mai thơ ba vía cứ vi tranh anh tay mà đồng trăm mơ luôn chưa năng ảnh chẳng nhung quan sầm lại tập năng tế bằng vốn làm bay ở trong ngõ bên tay tất khu này to chết đó nè anh ấy còn chưa cầm đặt bao nhóm tế Thầm rạp mai mình vô trong cái Sophie mai vô xe ca đài à vô tầm miên hôn xe nơi lưu vết ca xe xe nhá vô chỉ đọc hôn xe cho chất lăng vết ca xe lô la chê kê chê anh đưa đo lại ca nè ta đài hôn xe bà ca thưa chất ta lại xa bắt vô tầm miên nơi lưu vết ca xe xe nhá lại xa kích vây thì ca chuộc từ nạn đọc nóm rồi tệp xe để cho tới trong chuộc đôi chị ăn lì nó để cho tới hôn sen mình bà chụp chắc quan tha nó cái ta là bách sao ta là bách bọc kế gì nhưng mà đang tha chấm là bách đang kia ra tranh rôn nam mũi gì rôn trao này để hôn sen trơ luôn trơ cạp trơ cuột trơ chia cứ hôn sen thơ ban thằng ó nó sầm khăn hôn sen nó đôi chúng tung chẳng chặt xuyên tới xuyên tới sẽ tranh sẽ đam chặt sam tới xuyên chẳng ấy nhưng mà bộ cùng mà đi cứ bị phá là bách mà chỉ vất hôn sen cứ đang tập bao không phải anh nó ngày chẳng tới dương phải bán nhưng mẹ dương tám đàn này mẹ phải là vì lý thế này dương thử tăng hôn sai đó ai sửng ngắm ban chú ấy con thật ngay nam mới con là chân này hôn sai con là ở qua tha anh ấy chia ca sai rồi đồng nó sai nó bị to trọ khang
của hôn sen mình ai kích vay ban du mình ai lẹ luôn ban du mình ai thưa ai bởi ngắt chân trong ban du ấy đôi giờ tẹt tôm nâng rương ngành khang ăn lê bởi nè nằm nang ai là tháp bị ba tẹt ăn lê từ trong chuột nữa cái trong suốt tẹt nó bị tẹt tôm từ rương phải than hay đang sợ hay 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 dương đang hay than nó sợ không ai dương nè tẹt tôm nằm phải được than cứ miên ca bằng phơi bằng phai bằng bôi khang cứ thao rong nó han bị phơi khang vô mình tên và trong hôm sau nó miên tiện chạy đa xa thì mũi kế hay chụp núi mũi chăn là kê chui từ sọc mái nè không ca thay để xa ca pia hôm nay phải được than nâng tay chụp lại chụp nai bằng màn và trong kê trai xuân nó mày hay lấy nó kê cùng phương riêng trong nó phải là ca không ca chụp núi bằng to tiền và trong hôm sau kích vậy nâng ca chạy tọp à vậy để kê bằng rong bằng xua nếu mà làm mai vô khơi chăng đấy mình men hôn sai nữa tha ăn hiền giấy mà rồi biết rồi tha ngọc được ruột hiền giấy quả tha ba mình toàn những tập hợp qua làm miền cho bạn luôn ăn hiền à à nghe nhưng mà hiền à à tê phần tay trong ăn đặt từ lơ nát nhưng đặt từ lơ ca kịch vay của mình kịch vay mình hiền tập chôm nâng nặng đặc nó mà bảo tế ăn lề để cây trong chuột nâng mùi rì dẹt đại bắt hôn sen rồi hốt đào bê ní sang say hôn sen sang ngâm nơi bà tê hông gà rì sẵn nơi chú mùi chào sẵn quát đếch mơ bà toát rư nơi bà tê rô xì từ tùa cướng ế sẵn dụ bì Putin tôi mình ổng lẽ không ca sẵn lập bộ rọt đại bà quê sẵn cắt đi bà sân chỉ hôn sen quát nơi sẵn ngâm to tà tiết á cứ bộ rọt dân cứ miên sức chanh mà thơ bà tà cam đạp bay tùm lẹ vô tàm ràng vô dân thơ chỉ mê đắc nọt bà kê dẹp dân ọt chanh mà đạp bay ca phía bà tê chết đạp bay thơ cách ca sẵn cốm dẹp dân tơ sẵn ngâm cho cái đây sọc hôn ái chân tế bộ rọt ách tiêm tiết thơ bà tà cam ơi đánh cháu hôn sen tài mà đó bộ vị ọt trâm trơ nha dương tăng luôn trên nền dụ ra bàn tay dương từ lệ luôn buồn ạc mà nha hay tụi ôi cách ca sử kê sử kạ bánh nhân ọt ở rộng nó sẽ lại chôn chiệt á nha chẳng thế tôi rõ dương ách ở ruộng kia tôi bắt cám tầm lệ cháu hủ ấy dương ọt mình thương ca bánh nha con rõ đại kia hôn sàn cho ọ cá nâng trong bắt đá lọc ca đầm mấy tụi mưa sàn tập hiệu bó mà này đầm bây bắt đá lọc ca ai mà này nơi không bế áo vô tầm hiên rồi bó hôn sàn đai mình ban lang với cả ca mình ban mình chia cách ca em xem cái trong xa là bóng xa mặt tập hiệu bóng mà này ai đắc ngon ai xa là bóng mơ hay tí bí kì chăng đang bị bắt cam rồi bóng ai xa lại chân xong khăn nơi không chua thân nạc đắc ngon rồi bóng nạp bạc rồi chê chân thà ta miên bắt cam này giang mà anh ấy kia đôi kia anh kia hai tha xếp stung xa thân nạc cả ai mình ai căn cách ca nâng á kì chăng đăng nâng miên bí chùm mạnh nâng để mai khmê để anh đạc ca anh kết á chúng bố áo vật mình hôn xa nâng mình tay bật tha sạp bật tha sạp nút mình hiện áng ấy nhưng mà hiện áng ấy chúng ta bị áng chúng ta bị mình áng bà dân chỉ tha sạp với nhất nhưng chưa tha ớt tay mà đòn chẳng á nhưng chưa tha ớt tay mà đòn vì pru hẳn được nhưng mình bán vậy muốn chẳng á bà dân chỉ sạp men á cứ ớt ai bật chết tê mình trây cho cô thông rồi bà hôn sáng cái trâu tẹt đồng hai cặp vợ à sủng cô bố hôn sáng nha cặp vợ tại miền này nghe nhai rượu ăn chụp chân tê bị tự tại liêng chanh máu ấy hay tập liên tranh máu hay bị mót mũi tới mót mũi bị mót mũi mũi cứ bất ập chật tề năng ngày cứ bất ập chật tề nhưng chưa thành chật con nữa tới đôi con mai vậy mà nhưng bà sinh hôn sen ngon men ấy yun tao ấy nha yun chọc con chọc tao chọc tung làm hơi đây ấy tức bay phổ tức sập phu ngay xem con mới tập năng tư tại bà sinh thì nhưng vậy thì con hiểu nhưng mẹ thay nhưng sợ hôn sen chọn ai hôn sen rối na nhưng chọn ai hôn sen bay chọc tay hông tăng phía nó đi theo nó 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 đảm bây giờ mọi dương về tình yêu tao biết tay khoản thay dương mơ đây bên là rương này rương bất chân tử tình dây làm bất cũng đưa tình áo máy phụ này dựa bật thư chỉ ca bất á công nó ngày phụ ấy dương bộ bật dương dây rương áp bất thằng ơi tùm lúc chất bọn hồ nó cứ thả lên chặt ở đó mà hay dương con chanh mập sập sách nhị rương bật hay là bây dương vô áp bất vô ca sở máy sở máy bọn dương mặt thu ở kia chứa à nâng vì lên ọc vì ọc đầm lái á chuyên ca con mai về mình chỉ ca sớm mai sớm vì ai nhưng mình ai qua thai dương ăn miên phổ phổ qua miên phổ cắt dương ăn dễ bàn tê qua thai sớm ca hôn sai đi luôn nè khác cái tự luôn này đau đầm đau đầm đau kia đau đầm đau kia chê anh đang ấy sớm mai luôn này tôi chỉ ca bắt ao kia dễ cái chưa anh đang ấy còn tai qua thai hôn sai đi cùng phong tai bằng vai thằng nào cả hay ti pi đi cả trong ai hôn mà nát xa là bong mơ nông ca chia ca nghĩa nơi bé áo vật tầm miến hôn sai nơi khnờ hôn sai nơi nông ca chia đắc ngoan bờ tết cái trong sai là bóng sao mà tập hiệp hôn mà nái hay nâng chậm nách môi tiết
chong tiếp xuống mơ nát ca bắt tập cam rồi bao Ezra chung được ham ham được không mà này đang bên tiếp xuống hay mà này đang mệt tới mà lỡ phim phim hay vui hay không có nạp bạc kê nữa cái cục bông bạch chang vui ngay cái áp miền này cái ngay hay cái đang giảm bớt bớt cứ ớt ai lược à mà này mà bàn tay phù bớt tay riêng cứ bớt tay này tất cả bớt snout lật tập chỉ tập tay hay bớt riêng lược câu rồi ai mà chẳng ta bỏ tay này cái control này thay quá ngay nó xa tay mình cái tiếp trong cái bớt snout thì là bỏ tay control hay bớt riêng lược câu rồi ai chẳng nào cái control nên nói hiền nên nói mới để hiền cái bớt control xong bây giờ chắc cái thứ cái bớt snout xong bây giờ dùng cái thứ bớt snout cái công đi là cái đơn mình đúng không hay cho bớt riêng lược mà chẳng hay bớt tay riêng cả mông tất cả các khuôn sen ớt ai lớp công khuôn ai máu hay ao cái control thì là dương ớt control cứ dương bị ế tệ bắt ta hết về na cái control không biết là na môi trình một control thì anh nghe một giấy chăng á ớt ai chứ nó có thang chứ có thang lớp công khuôn ai máu á lu tra ta khuôn sai nè mình lươi chẳng châm to khuôn ai mà to một châm rọt tha vào ồ ngay khuôn sai mình lươi anh châm rọt tha vào ớt tí nè nè ngay chẳng thể ớt ai lớp công khuôn ai máu thì hay bà sân thì lớp công khuôn ai máu cho đẹp đẹp nè nè kia khuôn nè ôi chỉ sao khen cho cái miên công kệ hay khen sự bình cho cái miên công kệ mai sự on sẽ phụ ông cái miên công kệ đại cái to su mà hay đại ta cứ chăm bạch con hôn sản cho con đi nào đó tây tiệt anh đang ở miền ca chulu khen chồng chồng tây hôn sản con ai được bán này hôn sản chăm con tay tơ bị mà ruồi nha kim lại có thang cho kim lại khai có tha bóc ông trả chia tràn tê khma mình hiền chân hai mình giang tiếp xạ là bóng trong ai con chùm luôn trong chồng đắng tha mình trây ná smart trăng chùm mới quạt chả tâm trời lại nó muốn không quan trò chả nàng ấy nhóm có đã ca cất lên lên nâng đài nãy anh kim lai thay còn dễ chăng chả hôm nay liên khai nhà nam tê để xem chuyện gì rob bay việt ra cao dương khai gì rob việt ra chuyện gì rob tay cao dương ra cứ ca cướp sức kia từ bên tàu màu mạnh mẽ trong giấy tha đã không có gì phí nó có cái bánh chạy cơm cơm hôn sáng tới cơm chia sim tới cơm so khen tới cơm sao này còn tay mê kê tại mỗi cư chuôn hà nội tại một đoàn còn tay cái bánh chạy không kìm cái bánh chạy chẳng hạn nè mến nó ngày đời xa tại dương cru sát nhóm slap tay đời xa tại dương này lâu nhóm miên cru sát đôi sạch mấy đôi sạch mấy tên này ba trăm trâu hai thì dây ấy ao miên ca bớt bao dương thì dây mình bớt kê lên chưa dương hai chả à con trai tẹt tông đang ở nhà vợ tụi mình ở hôn sai ở đôi thao đôi bong con đang ấy nó về chơi riêng đại thao bong về và cá trở lại cho xả là bong tiếp xuống mà tẹt nơi không chưa còn nạp bạc đôi bong con cho không mình chăng tha trong đang tha tam mình là smart trong một smart trong để nó sạp tam một sạp tam hay xả là bong smart tiền là bong con phong vui vui đi trơ ca ai mà nát mình to mà nát to được tiền hay biết có trong đăng đấy thằng này nó quan tơ rồi mình quan tơ anh ấy tam cho được sao để kia sao là bong nó là tam để phục nhau mới tới khơi vô lần chăng mà tao đừng tha hôn sai ngoa bên tịch na của anh ấy việc cam cra ha nhưng nghe ngoa bên về nơi ram ray về nơi tram tray nữa nưng nè mau chẳng mau nưng prevent có tha hôn san mình toàn slap tê quật slap ấy nang nghe mà lấy hôn san thọ ban để dây tha cùng ban ai hôn san slap để chặt hôn san thôi chỉ slap ta đừng miên với cả lao được chưa cùng toàn ai hôn san slap lại nó hôn san mới chút và tha chút trăm chút chiên trăm chiên nè cứ tha ăn hôn san ở cái kê ngó về hay cho bị ca anh muốn ở bị ca muốn sai sập chân muốn á đại ăn miên hôn san được tê khai sờ bò sờ bay rung rương á sai sắp năm cái lòng màu này đại thác không ai bị đi hân hào dùn cho bình tế bởi tế à chân bì lìa và sai bộ mắt xa chân cho mà bình tế bởi tế mà nơi xa có ba hôn sáng và chắc ăn hôn sáng cứ không ai rồi khóc nơi hân thì phơi sọc bài trang này miền tài hôn sáng thế đại chẳng rai đại không ai bị hân hào đại không ai bị là lìa đại không ai dùn cho bộ trái bài bởi tế nà bởi sân ở hôn sáng cứ thật ngay dân sở bái à năng ngày nãy đôi chia nãy lấy giúp ưu tiên họ mới chẳng nãy ưu tiên họ này cái đó không còn cứu xa mỗi miền công của mầm hay là ở công tất cả hay là nó chỉ mới đây à đây thợ bắp tục tô vào đây nhá hay cho thể mơ nghe kê sẽ tại kê nó ọt bị khuôn tới kê ruộng rồi cho à kê ruộng nó chỉ mới mai ở kê nó vừa mà rộp nam buôn làm phê nam bị kê ruộng bán nãy hay đọc pê năng ngày hay đọc tờ pê năng ngày à nãy đôi khi chẳng ngày đôi là hôn sai nữa ngày chẳng hôn sai cứ thắc mai nó ọt bị kê tới cái thứ em cao thế mệt
nâng ấy bảo đưa ớt bị hôn sai tới có kim miên mà nó đọc tay tiết đấy đại ai chui bởi tay chết văn đôi bà đây bà bôn riêng ớt bị này tới có miên nạc đọc tay tiết là kim mà sở lánh đấy đại kim chui trông trẻ ná á nắc đôi kia chẳng công kích tạc luôn ai đang ớt cha công kích tạc luôn anh con bà vô bị phốp lốc nè mẹ mẹ mà nữ miên tạc bà nẹ pin nẹ mặt bó pin giờ bọn đôi tạc bộ xì phí cứ bị phốp lốc nè cứ sầm bô tạc đau cứ tham mà lúc mình nói khó tính năng trong hai vợ ớt luôn sai thằng á còn là vợ ớt là các bác chết đó này để anh tăng với anh chị sai hai chị để làm lo chết đó và sân thì ớt cái hôn sai miên để con sai mai sai hai chị để cái miên rửa mặt tập hiệp nè để cái ớt miên cho bẩm no là na bỏ tên na làm bay mà căn căn cặp mà vừa bạc phai rửa phai ơi à cắt tự bỏ tên một chiên biến phai cứ miên cháo nè chẳng ai cầm tranh bao hôn sai chả hôn sai khuya là mấy cụ ớt chán thế có thang ໃສ່ມີຕາຍຢູ່ບົກບົກບົກເລື່ອງໃຄ້ອາຍຣີສັບໃຄ້ໄດ້ສະບຽງອາຫານອັນນີ້ວີຊິຄືຊິໃຄ້ຖືຈັ່ງອາຄ້າຍຍັງເວດນີຈັ່ງວີຊິຈຸດສາສຂອງគេອັນນີ້ຍັງເມືອຂ້ອຍຍັງມືສະຫນູບ້ອງບ້ອນຊາຍຕ້ອງອ້າຍຕາຂ້ອຍຄືຍັງມັນໂຈຊາຍສະຫນູບ້ອງບ້ອນຕ້ອງອ້າສັບໃຄ້ນີ້ນະພຽພຽສາຫຸນໄຊນ เนี่ยได้มีปัญหามันแม้ประชาปลรัฐខ្មែរខ្ញុំចង់ឆ្លើយទៅហ៊ុនសែនវិញបើអត់ហ៊ុនសែនខ្មែរបានសុខបើអត់ហ៊ុនសែនเนี่ยได้មានបញ្ហាគឺជាយួនព្រោះផែនការយួននេះមិនទាន់សម្រេចទោះបីសត្វថ្ងៃនេះយួនវាគ្រប់គ្រងនៅក្នុងរចនាសម្ព័ន្ធរដ្ឋាភិបាលខ្មែរដោយកម្រិតណាហើយក៏ដោយប៉ុន្តែខ្មែរមិនតើយួនមិនទាន់យកខ្មែរបានទាំងស្រុងដូចជាយកប្រទេសចម្ប៉ាឯងចង់ប្រាប់ចឹងទៅវិញណា អ្នកដែលហ្នឹងមកពេញហាគឺយួនមិនមែនខ្មែរម៉ែខ្មែរសួរថាបើអត់ពីហ៊ុនសែនហែនសែនទៅវាខ្មែរមានបញ្ហារដ្ឋថ្ងៃនេះខ្មែរអត់មានបញ្ហាជាមួយអ្នកណាគេទេមានតែហ៊ុនសែនទេកំពុងតែបង្កើតបញ្ហាឲ្យខ្មែរឆ្លោះជាមួយខ្មែរឲ្យខ្មែរឆ្លោះជាមួយយួនព្រោះថ្ងៃហ្នឹងហើយបើអត់ពីហ៊ុនសែនទៅគឺខ្មែរឈប់ឆ្លោះគ្នាហើយហើយយួនក៏ប្រភេទខ្លួនក៏បដកខ្លួនចេញទៅដែរហ្នឹងណាព្រោះថ្ងៃនេ
chọc kê bà can kê dốc mà hô kê chắc kê đã cố gây sắp phép chăng tôi có chọc kê chắc bọc chê đấy cứ chênh vì bà phô phôn sai nâng tay mà đó nè hay bà à bà phô đứng á vì là lý tắc á cứ khmai dương bán sốc này nè thì bố khmai dương áp bên chú lô chú môi dùn tế rương ấy phải hàm áo bì nàm ôi hay khmai dương áp bên chú lô chú môi bộ xì phí thông nè rương rồi cứ khmai dương quán tại bà chăng cô là dô bay bà hôn sai này cả rương ấy thì khmai miên phải hàm bùi nàm kì khmai áp bên phải hàm tế miễn tại hôn sai thế ông coi ta bằng cách phải nhà rót ngay chấm muối men tâm chấm muối cái này anh ấy cứ hôn sai bằng cách phải nhà tu tiên bằng pháp luật ở đâu này nè ông sao ta hôn sai là dọc chân cho hôn sai không hôn sai cứ chia một nô cứ chia một cô ai chọn nó ray tu tiên bằng pháp luật nè đào hôn sai anh nhặt ông chân nó cho nó sập mai anh nhặt ông chân nó thưa thưa ở riêng là than to nó sập mai nè hôn sai men thưa ở tôi ở thầm men thầm thưa ở bên phải hai để phải nhé hôn sai thưa ở bên pháp luật hai để phải để sao hôn sai nữa mà nó chừng ray nữa này ông chả lắm á này bịa trang rán tha hôn sai ngóc cứ sắp tài khnhi vía bằng chân mốc đầm bay ok này dây to to khnhi bằng to mốc hôn sai bằng chân mốc mốc này dây rồi hai đầm bay chậm này vô bài rồi hai hôn sai này dây mình chua mình sáu nè đây này dây tha hôn sai ngóc tay bằng nâng rương mà đây là đây chỉ cà bật anh em mình rương thay vậy rồi chân này hai dương công tư công công tư vào chỗ môi nâng áp tất cả để hôn sai bằng cả lâu nè, rót ngay nè, hôn san cái kinh tiêu, ta cái cà phê san tiệp phep cà phê san tiệp cái khăm rồng đao bát tây ban cái cà phê san tiệp phep, suốt tha rồng đao bát tây ban nó tay cái phai như chiu chiu mũi ná cái pol pot ngoạp mặt hời cái muốn tha hôn san nè, bát tây à cái rồng đao phai chim bị pol pot, chả lỡ có miệt mà pol pot thì pol pot chứ bạn, này, hôn san nè, hôn san nè, tam quất hôn san phi yếm bấm play bảo vật sa, bao yếm giấy bị ca rồng đao, bao giấy nẹt đại tha cho ma tập bóng đại đắc nam bát tây đại duân lực và top nó pan sờ vàng và top bị pan sờ vàng máu chăm si và top bị chăm si máu ban hôn sai chấp đau plum làm nạt đại chấp pan sờ vàng đã cục hai và top pan chăm si sấn rồi hai chăm si trời duân chạm nam sầm lấp ban duân mình top hôn sai ai thua chia này duân rằng trời nâng tại nhâm trong về riêng pol pot sơn mạch bay phủ ấy kêu hoàng hay kêu bằng pol rắc mai ở khai sầm kềm cái không được một góc tiết tiết mà bạn vì đại bộ bộ đại sản lập cặp sản lập mai à ở lại cái cà phê son tập phép vậy thấy dương trong xu tập tới mình bà mai nè bởi từ không tận đam mà son tập phép bị bộ bộ đã lấy về âm nhạc bộ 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 tiết bộ bộ ban ngóc bắt ao tới hơi ta lấy từ cà phê ở bài tiết từ khai ở bài tiết
Khmer ở bên tự chlo chmua yuan, khmer ở tmien chlo chmua thai, cứ khmer ở bên lvai tngơ. Sua tha ta Hun Sen đe bao khmer đâu na tiet tha, bao sân chi ở bơ Hun Sen tơ bựt khlai prateh khlai chi vậy. Ở bên Pol Pot tiet phang nưng, ở bên tihien Pol Pot, ở bên ai avai cơ ở bên ai ni. Chăng ban nay ta Hun Sen ke bao, Hun Sen bao khmer rot thai tngơ, khlai khmer mien sangkriem, ke baba ta to su yo ai, ai tơ yo santhapiep mau tiet ne. Ọt te, ani cứ chi ka bao pra rơ bơ Hun Sen nưng ai. Cái tăng luôn cái gì nè, rộp đó chết, ở lớp cái ớt bị kê tới khách cái lô, bà tên nó mình bà hôn trái, rồi có mình sửa kìm tà lập mà vậy, ớt mình sửa kìm thế. Ờ, cái mai ngủ chăng là hôn xanh, ngủ bông ai kê tà xe, cái prai, bà bà tà xa, ai kê tà xe rương muối, mua mình nè, đẹp bôn chú mua xe kê mua anh tha tâm, nhìn xa lập bà mán khai môn nè, đẹp xa Covid nốt, chú mua xe kê anh tha xa lập nè, nè đọc nòm rương nốt. Đại xa tà hôn xanh chăng ai tà xe rương con pro, nơi trong bình lưu bẻ tập. Bạn ta Hun Sen mình mến con pro nó trong phần lưu bệnh tất đê. Hun Sen chia ổng cực tử chân nó trong phần lưu phần ngủ ngứt phần bởi xa nó. Cứ á xô là cái chạp chết. Hun Sen, nâng à Hun Sen chia con pro ná, nơi không phúc ngủ ngứt để dùn việc bằng cấp xâm lạc mai nâng anh. Ở bên bởi lưu ấy, cứ phúc ngủ ngứt. Ủa cái này của Hun Sen á, bà xin tình dây cạp bất á. Cứ tha rửa ly tăng bị cho nó ít lè. Tại đối xa tại ca rùa riêng mình chỉ vượt hồ đó ngay cứ sất tình chỉ ca bọc ra rùa khơi không khiếp một ngực. Hoặc ngay bộ Hun Sen sất tại bộ ai chả lên tại si đây si ấy ngôn khiếp một ngực. Tại ai chả lên nữa ngay vì chanh mọi người sẽ ạ khôn trăm này ạ. Ngay bộ Hun Sen sất tại bộ ai chả lên tại si đây si ấy ngôn khiếp một ngực. Cứ rùa nó khiếp một ngực. Khiếp một ngực nhưng chẳng vậy tha cứ chỉ ca được tha. Rương bất á, khám cãi bất á. Nà bọc ra cái rốt cái là nâng dô ấp dây cáp bất á. Rương cáp bất cứ bởi lưu bệnh tất á. Nâng cáp bất thay bởi dân rung riêng cụ. Phập mở ngất cứ á ca bọc ra cả họ khu phô. Nâng đạp bây áo kê chưa tốt chất á. Rùa là sao ca bọc ra nâng nâng khiếp mở ngất ngay. Sất tạ bộ trở lên. Nhưng mà sao dễ bởi bán chân nam môn. Nhưng mà sao dễ bộ sất tạ bộ trở lên thế. Cứ viên rút nông cụ phập mở ngất. Hãy à phục ngất á, từ ngày nào mua ai trở lên anh cái bắt đây mà ai trở lên anh chơi mau tới ngày à liên soi ngóc kìm cái bật ở đó đây gặp như này ai trở lên này vì rồi vì vì rồi nít sân có tham miền này tham ở phía Hun Sen sân kìm rồi viên không ai để dùng càng chết nên không ai để dùng càng dùn khi ông tham bà xem cái ở phía Hun Sen ở miền sân kìm ấy tại bà Hun Sen nó cứ nâng miền sân kìm rồi viên không ai để dùng dùn hay nâng không ai để dùng chân nâng miền cam vay kia luôn bà hà kia bà miên Hun Sen nào ta bà ác cứ ác miên mà khi em ác chưa thật miên sông kriêm nà cao màu tê ác miên tê sông kriêm á lưu tra tài miên miên tòa bạc hăng tê tòa bạc hăng chấp băng khí bằng cao chì sông kriêm cái nà bà sông kriêm bố rốt dương ác miên dương ác miên tê hiên tích dương miên tay ông cao ông trả chết kì thưa tam chấp bắp tam tà lọc bà kê lập tờ chấp bắp lật tình chì tập tay dương miên ở vốt bình nà màu dương miên tòa bình nà màu ấp miền tất cả sông kềm bàn tê sông kềm cái này nè chăm tra bò chăm sóc cứ Hun Sen này bị bắt cá sông kềm khuôn vía bị cầm kềm cầm hai khuôn này nè bắt cá ai cá đâu của Hun Sen khuôn này nè vài khi gặp chắc nên đã mà nói chứ sao khi hay Hun Sen nó mình dễ bảo vật sạc máy cha cứ cha rob tuôn nó to từ cao tiết chấm mơn á khmien chit khmien mẹ đắc nom na na đai samlap khmai thua ai khmai rong na ka chư chap do che Hun Sen ni na cha trokol hom ni muay ku chiem chop che pravatasas mo hai trong ka bong thai ngai chom som ani sam ka nyom kut khoe na prateh jeung pakan lativ che patai hai prateh ke control jeung ku jeung da trou chbab chang jeung tiem tie doy santivithi ka bos chnaot ai sap pai phyang tang oh anang hai hay à, ở miền bắc là tên nam muối từ quan tro, cái nắp bát sông cua chiết, rồi cái nắp bát na cái đó, ao chỉnh chốt với từ chỉnh châm bạc cao, to bạc cao ấy từ chăn dọc Hun Sen này, vì pro bát tây dương dương bao hơn chừ mẹ đất ngon tam san tây vị thi tam sản lập nào, cái ở ai từ bạc cao từ cáp từ chạ từ bên Hun Sen, ao sông đời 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 cẩm lương sừng kia mới ở thế cứ việc khó chấp hay nè nam muối sọc chất chấm nai lôi rập quan rập liên, ao mai yên thơi sừng kia, nãy đam bay từ đây Hun Sen cho phi đầm này. Ở thế, nè nà cái chanh mộc lôi nè nà kê. Các phi chẳng nón ôn tạ cho sọ khmai á. Các bảo mán cái chụp nái lôi dương áp bảo mán cái chụp nái lôi chùi khmai dương cháu nó rộp cao ta. Nà cái chăng cho sọ khmai phi đập chăm ta phèm ta đập chăm. Đập bây ở sọ khmai nâng á, ở rì chụp ráng ở toàn kê. Tại á cần chá xe á nô nâng á. Nà đã chanh bọc á Hun Sen chanh bọc dù nâng á. Cái tâm trông bán bảo mán chăm phèm ta sọ khmai minh xanh tử phía bái. Ok chả lập ta bình. Phê là á Hun Sen chọc cá nâng á. Thì bà cá
ha lâu lâu đã nát cái đại thời chậm nãy lôi vào chui mai thiệt buồn lôi á lôi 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 được cái chui sọc mai cháo đấy nè hay là hôm đó sắp thấy cái chui sọc mai vàng mạch cái chui ở hộp táo hay hay đã nát cái miếng lôi từ trên trăm từ hiên cho mai chụp ra cái tắc mai chưa miếng pha vào cháo gì vậy đó kì ở phòng nè miếng pha vào cháo gì vậy đó kì cái đó ngay cái chui mai tôi đưa sát sệt mà đúng hay nè đâu xa sệt mà đúng mỗi cốt đâu xa dương chọc hạt tới lấy cây chỉ mỗi game phải bay chỗ là cái sớm mũi nữa cây vẫn đang dương ở bên tận mót tay à nè cái chui dương thì tại bằng bông khá trả lắm á trả lắm tha hết ấy dương nếu cây mình chui dương cây mình trong mình chui dương từ cặp từ chặt từ cột từ ô bà hôn sáng thì máu cái chui cái bây hỏi cái bông chui chạy bay dương ở phòng chui luôn chim xếp bông rồi đã rong cứu nó ở phòng chui luôn quá nè cái đất tay dương tao tan cái bàn tay dương ở bao chấm hiền dương ở cái bao chấm hiền nào ấy cái chui dương ấy cái trong bài dương ấy tay dương ở tập kia lên luôn này hay đàn na kế cứ chương từ tua rong cruk luôn này dân từ từ pia lép luôn này chỉ vật chương mình chỉ vật kế tích cái chui dân ấy tại dân ấy cứ chỉ vật luôn này chỉ bao nhà thông mong bị khai luôn này đang tại mà đâu dân sốc dân ăn là nhặt ở hôn sai phượng với ban tam chật mà mẹ đã sao hôn sai này dân ăn là nhặt ở chỗ lên tức là mà mẹ đã sao chỗ này cứ đòi sát khai dân dân bay bạc liền dân chưa khai dân bắt cá cá bạc này dân bắt cá cá bạc nó chọc khai khai sao vậy dân việc bay bạc này dân ở hôn sai kia này dân thấy không phải tôi cái này đặt tay cứ dân đang tại mà đâu nha tâm trời ắt ắt bị hun sen yun chẳng lái rồi tập tới bờ tây vinh đôi khi ông dễ bạt chăng chăng đang tập hun sen ngoạp rồi rúa mưa tay chăm chăm mưa tà yun tư và thay yun về nơi sừng ngon xiêm ban đây tập hun sen ở tận tây na tê vận tay bảo yun chập đam chập con chập chay bay bắp bút tức hơi sen hơi hơi đai ấy ở nước ban đây tập hun sen ngoạp mệt hời chăm mưa tư nhóm trăm mươi trăm bên tê hay xong bay tập nhóm xu này sọc mai nát cái thằng nhóm xu thắng lưu sâu tao hôn xanh ngon ngon mẹ có thằng ở trong khi bay bập bù tập phóng mà này thầy dù là toàn bảo bà hôn xanh ngon mẹ này ngọt bà ơi dù nhập áo xong bảo nà hay bà bà hôn khơi nhỉ rất ca đại tha nông ca đại ở khuôn xanh trần liệt vô rõ dùn tranh bị tử lệ buôn mục tranh bị tử lệ buôn mục cho ta đã nằm bệnh nữa nữa bong bong khơi nhé khơi chuyên bị sầm đai như thế anh ấy cứ sầm đai nhé khơi cho bạn khơi anh mong rồi chia bùa loạn đi này trong vơi từ lập từ sọc với nhá vì do nốt vì do cả ba do một băng phơi anh ấy trồ lên khơi nhé vì tục anh này nó vì ai trồ với nhá nát bằng tay vì bị chia mà rồi tha bị bạc này ở do chết tục đã riết trong ti cái lại anh ấy bùa loạn về nơi trong từ tại vì bất tục mình ai bùa loạn đi từ lập cho sọc với nhỉ mà chẳng bạn đây thao hôn sạc toàn tên à thế bắt bắt tức đây bây thoa mà chia thôn thi rai lúc băng lúc tình lễ miên chùm non ná bắt băng đôi chùm non à đây cho coi nụ tê sẽ đây nà mình cua không ai rồi lấy sư rồi lấy sư ốc đòi xa tay mình ưu mà nẹ đậc nguồn tâm bớt ra bà dương cho tôi ta hôn sạc tâm mình ai ở cao thế ná đòi xa bơ rọt không ai phong này cho luôn bằng đáy bằng đôi ơi ở cấp thì chân hôn xanh bằng plan mày bà bố rốt mày mắn chết mà phê liên nhẹ chiếc mắn ạ lấy dương rô mà lấy chết mà phê liên nhẹ chiếc mắn á ngợp là ổng nó ổng bà chân cập ở bạch cam cầm lẹ cho máu ta hôn xanh nó mới nào cao bằng plan dương ấy ta hôn xanh nó mới nào cao bằng plan nó sẽ bắt thoa mà chiếc đấy mà bị bố rốt mày đấy bà đó là cao ơi ai hôn xanh bà là ca ai hôn sai nâng ai bỏ tế mà ông khai anh mai à là bóng bóng mơ mơ à chân mà nâng mau bì nào bóng âm bên chế khai mà mặt vì miên sức mà tinh đầy mà viết đầy mà bất phơ đầy khai mà chắc tức mà chắc đầy đảo bè chú trời thôi tao miên bỏ tế nà miên mái tao thả nâng bà mái bỏ tế tao thả nâng tao xa à hôn sai viết bà là mái ai bỏ tế hay à hôn sai thì ai thơ chú thơ phiền mang tạm bơ cho đời sai này ná bởi xa bồ rọt mai khuôn anh và đó là cả ai à tu rì dụng mùi nâng trong pram chăng có thơ tam này ná mình dùng khăn này có thơ tam cơm chống ơ tam mình ngủng lem rư tam này ná mình dùng khăn này bằng tay dùng khăn bồ rọt mai và đó là cả ai chân thao tiêm mà nâng bằng to thơ bà quạt rút công lăng khuya làng mở không chắc đâu được cái kẻ vay tới các bạn luôn này mà ngợp mà mình toàn trời tế ở tế sợ nà các bạn nhưng ớt ngợp ớt ngợp ớt ngợp dương thả anh chị dương thả tế các bạn dương là ly hôn hơi đôi xa ta mê đặc nguồn à đang viên mà dàng nó tế các bạn dương
cứ đời xa tại phố loạt dương đằng đài mẹ đời xa ta mê đất nó mày ở đâu sắp ngay nè dương đằng ta hôn sáng ná hôn sáng phở bởi vì tam dương tam chọc mà này dương bị lực bẩn tốc hóa ngày dương bị tức lệch mày lúc khi dương đằng tặng ngọt cho hai tờ vấy bàn dương này chìm mà chặt tiền nè ná dương dục này dương dương đằng tặng ngọt hết anh bàn dương tầm rung bâng tay nè là dấu bài vì phụ bà tên nâng mẹ mẹ chìa bà tên rồi bỏ nè là dấu bài bà mán nè bốn đọc bà phê nè nâng ấy cứ chìa bà tên dương tặng ngọt nè nè là dấu bài kì thơ cái ca tam là dấu bài dự đưa bà kê bàn tay dương chìa bố rộng rộng dương chìa bà chạp bà tế á cờ dương trời tạ ruông khí nế nè nè dương trời tạ ruông khí nế xa mà kì khí nế ngợp màu hai hành trong tích nhóm trăm bà tư nhóm trăm bà tư nè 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 từ bà cà nạp bà tê đề tê á nâng ngại là bà cà tê tê cà nạp bà tê tê bà cà màu nâng bóng bóng đôi chìa cà nạp bà không biết sai chẳng này cứ chìa cà nạp bà muối đại bóng bóng mơ tư hôi chìa cà nạp bà không ai đã chui không ai bán mến tích cứ chìa ả dò cứ chia cả nạp bạc bỏ ả dông để kia bật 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 bay xử lý phải dương chúa thà không đi sang làm can gì bỏ họ vì chê sau này thì em mới rương ấy đâu sai chỉ con chương rồi bỏ kia kịp tốt ơi mà bật cao đầm bay bằng bay xử lý phải hay là ca bằng bay xử lý phải nhưng ai tập phải bay bạc nhưng ai tập chương ở ai cũng không sang gì kia thưa chẳng mấy cái áo chanh mà tiêm tiết thưa bắt cam là bay tay rồi đầm nó sai chung chỉ dương cứ chỉ bật tay dương đó cái mà men chỉ bật tay nạn biểu bài thế nè hay là nó cùng cùng tôi từ lơ mẹ đặt non cứ bật tôi đời xa từ lơ dương dương chưa tam nè là vô bay bao prak ha dương chưa tam nè là vô bay đây ạt ma là vô đây cái kết tập đi bây giờ luôn nè là cái tranh mà cái vô ha chẳng tới kinh dây bị rương chưa đôi trò hôn đôi trò không biết sao nó kinh dây bị rương chuôn cái riêng dây sẽ kinh dây ban tặng ơ ban tay ca bất cô đang là bao cái mến trong chuôi chết nè cái khoản trăm tập ở bay sầm lên mai rồi vẫn đang tới đang bay đâu cả nạp bạn đây mai vẫn bật cốt cho sầm lên sau tôi cho ớt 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 chen kia thì vẫn đang tới nha anh cứ mau chụp bộ luôn chứ nhưng chưa nhận vô bay tại va nó ở bên kia sẽ làm bay chưa ta va cái sẽ làm việc nè nhận vô bay bật cốt nhưng ở chưa tam kỹ đây mơ khơi thằng họ ở lớp cả nạp bạn ưu tiên đôi chị cả nạp bạn sùng cru chít đó nhưng ai cho chị nào hôn sai má nhưng ở bậc quan tro phở nhưng lớp tổng cao đặt cả nạp bạn luôn này nhưng giờ ta mê cả mê cả nạp bạn luôn này lo à mà xin chị mê cả nạp bạn luôn này đang đôi bộ cả đăng chương mà xin chị bộ cả đăng đang lo ta mê sự mắt tập phim ấy từ đất nào mà thế nè cùng cất khơi thằng hôn sai thì lỏng ngốn nó về đất cái đó sai sập sắm á đất nào cái đó sai sập sắm sao cao lỏng cao biết mà mê nó sao cao juôn nó bị cao thế mê nó sao cao lỏng cao từ lỏng bàn sai sập sắm thế nha nè nâng ai con trai cùng cha cha cái nát phan cùng cha bên nà chụp đẹp suy thua chụp đẹp xua xong bắt cha sờ được chân này hai nát cứ tha bà sân chụp mai dương mình bắt đầu là ca ao hôn san có hôn san mình là ca thua chụp thua liên mặt nặng nặng đài hay ca để hôn san được cô san nhưng còn niệm sáng chăng ạ ca để hôn san được đắc ngon mau sai được năm nên mình men để sao hôn san khang ấy để sai duôn cô bên tao chưa được xa nông miền làm mãi khăn vì miền là bị coi thao tiếp chỉ chân không cà prao chun là ngôn khao hôn sai nên em xong bị chạy cho bạn á miền hôn sai khăn ấy anh nào prao bia tham mau bị hôn sai khăn bạn đắk nông mãi bàn chân nè miền này trẻ ấy gì bỏ phơ miền đang ấy phong nương mày phê nhom á nhom từ tua qua ta hôn sai khăn ปันใต้แม่แม่นคลางคางอาไปวัดเปิดประกอบเท่คือคางคลางคางบำพลานคลางคางสำลับคลางคางบำพลานอันนั้นคือเชื่อคลางประกายปลาหรือบักพูดพอบอกปลาหรือบักนะดำใบแต่กำจัดคู่ปะเดี๋ยวปะอันนั้นคือเชื่อปันใต้บะเส้นถึงคนสายนะได้ตามโกลนโยบายอ่ะได้หรือที่จะติดใต้ประกอบนะคนสายงบตามไปจนอีเทียนอ่ะง่ายอาญาก็ช่วยแกซูฟี่อาญาจะช่วยทางจิมริบซูนมีดังปีថ្ងៃមិញខ្ញុំបានឃើញវីដេអូមួយគេបាននិយាយថាហ៊ុនសែនគិតចេញទៅថៃបាត់ហើយតើរឿងនេះពិតដែរឬទេណាមីងអាយ៉ាតើបើយើងមិនមានប្រភពច្បាស់លាស់យើងមិនអាចយកមកធ្វើជាអំណាចអំណាងបានទេខ្ញុំក៏អត់បានដឹងដែររឿងហ្នឹងវាពិតមិនពិតក្នុងកម្រិតណាគាត់ថាអ្វីក៏ដោយបើគ្មានអំណាចអំណាងគ្មានអ្វីជាភ័ស្តុតាងមកបង្ហាញយើងទេយើងមិនអាចនិយាយបានទេចារឿងនេះចាំខ្ញុំចង់ឆ្លើយប្រាប់ទៅវិញប៉ុណ្ណឹងអរគុណចាំគុណម្ចាស់អឺបើហ៊ុនសែនងាប់មែនវាជាជោគវាសនារបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរប៉ុន្តែយួនវាមិនឲ្យហ៊ុនសែនងាប់បើស្រួលស្រួលអញ្ចឹងទេព្រោះយួនវាកម្ររមនុស្សណាប្រើបានដូចចិត្តអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយមុននឹងណាគេនិយាយថាដោយសារប្រទេសយើងសង្គ្រាមដោយសារយើងនិយមចិនពលរដ្ឋយើងខាងជំនុំជំរុំចិនអឺអ្ហ៎អី
thằng chân hay thằng chuồn chúng chưa tháo bộ rót phải cứ chương ớt miên tới căn chương chuồn chương ớt miên tới căn chương chân tê cứ miên tại hôn sai tê đại dục chân mà thôi chưa trở vai đại dục chuồn mà thôi chưa trở vai hay bà sân chỉ ớt hôn sai tê cứ chương ớt miên sừng kềm cả là một đây phải bộ rót chương chương ớt miên tới con trót chân của chương đăng thạch chân mà phải mai chuồn mà phải mai ở rước ấy thì chương con trót chân cứ ớt miên tê còn thằng cái róc xi chỉ môi chân ở đằng việt miên bẹp con nên dỗ bái nha còn tay thao bộ rót tới con trót chân nhưng ớt chưa thì ណាខ្មែរយើងគឺសំឡេងមួយទីម្លាយខាច់មួយទីម្លាយខាច់គាត់ថាពលរដ្ឋខ្មែរມັນក្លាហានដូចជាពលរដ្ឋភូមិទេកន្លែងនឹងខ្ញុំអត់ទទួលយកទាំងស្រុងទេកន្លែងនឹងខ្ញុំអត់ទទួលយកទាំងស្រុងទេប៉ុន្តែខ្ញុំទទួលយកតែមួយចំណែកតូចមួយចែងតូចទេបើយើងប្រៀបធៀបពីចំនួនពលរដ្ឋនៅក្នុងប្រទេសរវាងពលរដ្ឋខ្មែរនិងពលរដ្ឋភូមិពលរដ្ឋខ្មែរមានប្រមាណលានពលរដ្ឋខ្មែរមានប្រមាណលានហើយពីការគៀបសង្កត់ពលរដ្ឋខ្មែរគឺជាជាតិសាសន៍មួយមិនមែនជាជាតិសាសន៍កំសាអីណាយើងមើលសពថ្ងៃតើស្ត្រីដែលកំពុងងើបឡើងតវ៉ាប្រឆាំងនៅពេលដែលគេចាប់ប្តីចាប់ក្រុមគ្រួសារគាត់ចូលតដាក់គុកដាក់ច្បាប់នឹងឃើញគាត់ងើបឡើងតវ៉ារាល់ថ្ងៃអីអត់ទេពលរដ្ឋខ្មែរយើងក៏ក្លាហានដែរប៉ុន្តែគ្រាន់តែមានពលរដ្ឋមួយចំនួនតូចដែរអាអាត្មានិយមគាត់តែពីផលប្រយោជន៍ខ្លួនឯង អត់ហ៊ានបើមិនតាន់ប៉ះណាដំបងមិនតាន់ត្រូវក្បាលខ្លួនឯងបែកក្បាលហូរឈាមទេអត់ងើបទេសង្ងំយកសោកមានមួយចំនួនតូចទេតែមួយចំនួនធំគឺជាពលរដ្ឋដែលមានភាពអង់អាចក្លាហានខ្មែរយើងអង់អាចក្លាហានណាដូចជាក្រុមយុវជនដែលគាត់ចេញមកទោះបីគាត់រស់នៅក្នុងសង្គមមួយប្រឈមនឹងហានិភ័យសពបែកយ៉ាង ត្រូវចាប់ដាក់គុកដាក់ច្បាប់គម្រាមកំហែងគ្រប់រូបភាពតែពួកគាត់នៅតែងើបឡើងធ្វើសកម្មភាពអានេះគឺជាភាពអង្អាចក្លាហានមួយរបស់ខ្មែរខ្ញុំសូមកាត់តិចមិនខ្មែរកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំជឿថាពលរដ្ឋខ្មែរយើងក្លាហានប៉ុន្តែអត់គ្រប់គ្រាន់អ្វីដែលសំខាន់គឺយើងណាខ្មែរយើងភាគច្រើនគឺយើងបែកបាក់គ្នាផ្ទៃក្នុងខ្មែរនិងខ្មែរហ្នឹងតែក្រមត្រួតបាក់នេះទៅខ្លះក្រមត្រួតបាក់នោះទៅណាហើយបាក់អញអត់ចេញមកអញអត
này ưu tiên hơn là cái nạn bạc sang chiết bỏ mối thiết thư phát cam sơ buộc cái nạn bạc đầu tây tây châu luôn chửi muối ở thế nào ở châu chửi muối mày nè đầu cái đau tam mê mê là bảo kì à cái lấy những cái chuyện cầm hoa là bảo cái máy dương vì pro dương đau tam nè là dỗ bài tràn phê dương ở cái thằng nhầm dễ chết đau đai đau đai chẳng dương ở cái than nè là dỗ bài cái thuốc ca rương là bảo kê tài dương chỉ pro rót dương tự tài luôn kia cứ cách ca là bảo dương của bự tê dương tự ở kia mình chỉ bự tê nè là dỗ bài tê tài máy dương còn ăn chốt là cái nè còn ăn sao mà kia kia còn khai còn ăn tốt kia ăn tốt chất kia từ bên từ mau còn ăn tham ăn để dùng nè tao tập ba anh tao tập cô anh tao tập tôn anh chăng anh bạn anh chăng nào tao lấy nhân nghe đại dương bị chăng kia nha nhưng mà khơi chẳng nè lỡ lúc mai mày còn gì chẳng cầm chụp chân kha hán cái máu mà tập bó bị tập bó tập kia quạt chẳng tới spray kha hán mà tập bó tập luôn quạt chẳng tới nè spray ngay sốc mà tập bó bị tập bó tập luôn quạt tới tôi chưa biết ok anh nè quạt đập đây quạt đập này sai hai chiếc đấy quạt chọc có quạt bông quạt cái màu chưa chưa lại thay dương sai hai chiếc này dương châu luôn thằng học này tới chui lên tất chết quạt tới sao mà kia kinh ra máu trà máu ảnh nước mà cái thay dương chết chui kia thay dương sọc thay dương mình chết chui kia nè nè anh ngọt thôi mình đã chụp rồi anh cầm thưa anh cầm thưa anh chặt đã cục miên tay phải lại khoai anh chưa khuôn anh khoai khuôn anh miên khoai khuôn anh bàn tay đau phải lại kia cái khoai được khuôn anh chừng à cái anh nó cứ dương nó cứ bẩm bạ tất chết khuôn anh khoai kia anh đôi đặc khai chẳng được nông bệnh á khai khuôn này tay mình dây ở trong khai tay nè dạy cho sắp khai mà anh chạy muốn chạy bị tay chắc nhóm ta nhóm chắc cũng chỉ được bọc nhóm ta ngày bực khuôn này dây bác chứ nên dây cua nó tại sao lực tích chân này là cao tí nữa là cái con phấn này cái ọt khai con sẽ nhìn dây cưới anh rồi nhớ lại là cái chạy nhớ nha à nâng cứ khai dân cứ bảo bạc tức chắc khuôn khai này anh Cô chung chắc ra là bộ Atma này dùng mà con mai chắc ra là bộ Atma này dùng mù អញ្ចឹងទេតែយើងមើលខ្មែរយើងគឺយើងទៅទេសាដែលថាខ្មែរខ្មែរអត់ក្លាហានដូចជាពលរដ្ឋភូមិកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំអត់ទទួលយល់ហ្នឹងហើយខ្មែរខ្លាហានហ្នឹងមើលក្រុមយុវជនហ្នឹងមើលក្រុមទៅជំនួយកំហែងដូចជាដែរយើងត្រូវបែងចែកឲ្យដាច់ណាហ្នឹងហើយខ្មែរយើងហ្នឹងគឺរដ្ឋឡើយថៃបានខុសគ្នា
Khmai dương cứ bật tê dương cứ dùn bị chuyên biến lên tất bây dương tăng bị sai sắp chân nằm môn mộng này. Nâng hay, nâng hay. Phô mía kì ớt toàn này nằm môi lên tất đây kì kì còn tại chân bị cho mà không sạc là rương xe tất cách kì chỉnh chua ấy chân tay kì ớt bạch bạc này. Kì khanh ẩm nái bần tay kì ớt bắt tất đây thì tay dương khanh ẩm nái dương mến tầm bắt tất đây dương bắt tất đây hay dương xâm lạp bộ rốt. Phô mía kì xâm lạp bộ rốt kì nằm bây ẩm nái thì tất đây kì này tất đây kì bó đôn ta thì bó đôn ta ta kì. Tại dương á dương khanh ẩm nái hay dương xâm lạp bộ rốt luôn ai hay dương viên ở liên trọng xâm bắt bọc luôn ai từ dương viên lướt phô mía chắc ngay. Ngài nâng cư bà khâu ni hay dương á đời xa là dương viên bằng bay lên tất đây mai nâng bàn viên bằng bay mai chi chùm điện chùm điện chùm điện hay ngài nâng ngay dương ọt rôn kì bà khâu ni phô mía. Phụ mía mê đất nguồn kia kia phát kia mà biết bà tay kia ọt miên nè bay chơi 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 kia nơi tạc ngay tạo ơ kia mưa tạp phụ mía tại mũi tay dương ở áo môi khang dùn tạo áo môi khang chân tạo áo môi khang hôn sàn tạo áo môi áo môi hôn sàn tạo đi chi chùm điện chùm điện chùm điện chẳng á chẳng mà thơ dương tụi bạ to tầm mến tên hai khai dương kia chán tụi bắt tầm đất nâng gọt miên tầm đất hay khát sắp sai bò tầm miên cư cực lệnh đó cư nè khát gọt ban tự kiện tay kia chẳng ai chưa tăng ca bao qua tam mưu được than được bao kê đại kim biên bạc bội bao kê tam mưu được than nó kinh chủng nó cái bắt đầu bỏ được miền này á chẳng tới vì miền ca chưa xem kia nha mình vậy na bây giờ ta xa du na bầm bay bầm bạc mai cầm tích mai tới chia chủng riêng tôi bàn tay mai dương này tập chia dương tròn tròn kia promo đông kia vì chúng ta xa vì mình thoải mà đá thế na sai sẽ sang của lòng tới tao du được bạc của vị thi ấy chúng ta mong tập hai là cao biết tôi bán sầm rai mười phê rồi ấy bây giờ nhâm sông ai bong bong để chia bỏ ra mai cùng bạn tức chặt cùng bạn tức chặt hay cùng cất tha mai mình kha han đôi chiền phù mía mai mình khang đôi phù mía ập tế mai khang mai kha han dương mới tập công dương chưa mới tập stray dương tây nhâm sông ai bong bong ở khnê luôn cùng lắng nghe lắng đam bay chết dương đam bay bờ tê dương đam bay con trai dương chỉ nón cao dương cùng ở sừng khâm các ông sừng khâm nó mà nơi phía bờ rác chơi, xong ai luôn cũng lắng nghe lang bang ôn po rót mai cứ tự tin. À lỡ mai cái gì ưu ti ho xả lục luôn chân môi chả. Ưu ti ho chút môi dương chặt kiểm lại chút môi dương mòn thì lục luôn. Chai môi nữa không sừng cung ở sừng cung được mai vậy hơn sai lắm nha. Bóng đam bay chui po là ca rồi này chẳng ăn đang ở sát ta quất cho cúc po là ca rồi này ớt khó ớt khó đấy. Bàn tay po là ca này bây giờ thằng cay ớt ơi lôi nuông kia tới ơi tập tập can thưa mày đam bay tiêm tiề chứ cứ thắc mai chứ cứ ạt mai để dùng chẳng chứ ớt cái chui thì sao được đâu nha. Đôi chút rồi lấy dân lưu dân lưu lại nâng cứ thật trâu bằng phật cam có cam này rong chôn lẹ băng nằm bay quạt tai bộ quạt khát mình hiên lẹ băng nằm bay rong chôn vậy nhỉ nơi pê là cây chạm là cứ rong chôn đã cốc quạt là hiên chanh màu ấy quạt khát bắt băng càng nghĩa khát tre cây chạm đã cốc còn tai pê để rong chôn chanh mà cà pê quạt chanh mà chui quạt âm miên đại khát này cà là cho vào vây sập bài giảng còn lại nó mũi cứ phía bát tham ăn dùng vậy mình rơi mộc quả than để cho đăng cai một tê cua na ta sẽ sao phụ dương tư nè đại phụ dương sala chiên này nó không được không sala à lấy nước sala tam online nhá riêng sala đó ngay mềm mềm rồi mẹ cho riêng nó không sala nè nè nơi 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 không sala tại ở từ riêng nó từ chợ phiên sĩ nhi ôn bom vò bình đó á nhé dương nó cai sala mềm bết có bàn tay thì còn ba chi ảnh này nó không sala tại sala dương cứ sala online cứ dương riêng to mod riêng to kêu tài mà đâu áp thì quan vô tài mà đâu nó men tư xây nghi ôn bong nó tiền lìa và xe do xây dùn bị bây nẹ màu do xe dây thật lúc nha vào bây nha ọt tê rạp hơi tư dạ nó bà miên chân vì bà xa chiếng bà chân bà đánh ọt chọp nâng khmai bà ọt chân khmai dùn do khmai dàng sửu mình tha chân mình tha dùn sắc tay chìa hành nịp hơi xâm rạp bồ rọt khmai xâm rạp bà tê khmai bộ ám ní sao bộ ám bằng plan khmai tê khmer na lo tê khmai tê rút ở khuôn anh khmai cứ chưa được tê mua để thua tay là bay là bán chưa được tê à cha được vậy miên tức đây từ lung từ liền ắt rơi ca ai mà thư trẻ giòn chưa xa này bằng tay để xa hơn xa cứ chỉ chưa được muốn khai bạn biết rơi tại thư trẻ giòn kì khai dương á lục ta có tha à cua na tai dương là tụm lọp cháo bó cháo cái tụm lọp nè na quả na sợ nắng chén tụm khai dương snap bật bật
năng ngày anh chẳng ai bàn thai dương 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 cái dương cái dương miên là vậy chìm xét nhạc mai nó cao tên cứ dương ruộng xa mà kì khía bởi chẳng tên mẹ dân cổ chết răng vong ở đời xa cứ mai dương ruộng khía nè năng ngày mai nó cao tên ruộng khía năng ngày cứ dương đời thai dương nó khơi thập tên dương cứ cầm bông tại mỏ hoàn trái hôn sáng cầm bông tại phá sắp sắp lập mai kìm mai bằng phai bởi tên mai chẳng ai dương mai nó cao tên cứ gọt ruộng xa mà kì khía นั่นไงอันจังให้บัญญัติเรื่องมวลจังจังไอ้อาการสายเมื่อกี้คืนนี้นั่นไงคือเอาบังปองโปรดขมายนั่นคือกวาดโดยคืนนี้จังไงคือยังสมได้แต่มวยกดคือคนสายนั่นแต่เรากระนั้นปะนั่นคือยังอัดคอเลยจำยังชนะเราบอกคนสายเส้นจำยังจำยังจะประกาศกระนั้นปะในจีเราบอกขมายเรากำหนดเราแล้วดำไปเอาขมายอาบวัดแต่หมกวิธีเธอตัวเมียเนี่ยประเทศประกาศที่ทีมจะได้เธอตัวเมียกระนั้นปะเราเต้เต้ดำไปช่วยขมายนั่นก็จะมาเนี่ยตายเลยเนาะ ยังประกาศคณะปะประมาณก็เราคือขมายยังอัดอาจจะริจมรันเดบุกไปพูดยังนักนกนักนกจงโกงคลายังนักนกวัดยุ่นยังอะไรทั่วไว้บ้านนี่นั่นไงนั่นไงจังไห้คือสมอยบางองค์นักนกปฏิกไม้นั่นไงนะก็มาทมาในจงเปย์คือยังอาจสามกีคณีรวมคณีนุ่มเยอะถ้าบางองค์คลายเนี่ยน่าก็คลายได้แต่ไม่ได้สาจีวัดเจ้าปัญไตยังเด็กคลายแต่มายังมันไปยังฮะเนี่ยโกนยัง ก็ตอนเรียกคนต้องออกดอกเรียกไปยังแต่มาลองอัดบัดคลายกันใกล้ไปยังจุ่มเนี่ยอาการคลายยังเลี้ยบบังต่อคืนนี้นะคือยังอัดคลายบรรทออกคนต่อเจ้าที่ได้เอาจับถมยังบ้านหน่อยเอากิจเธอบัดถมยังบ้านหน่อยก็เอาคลายดอกคนดอกกลางเจ็ดยังยังรีบได้ไงจำเป็นยังจะซาวยังจะซาวปวดรอดพุงมีสัตว์ให้ตัวใบเคืองเกศสำหรับรุ่งเกลปนากระดอยปัญไตอยู่ประจุนพุงมีนะมันทานในตีมาที่นะกูก็เอาเมฆคลายยังนะ เอาไว้เด็กกอดคลายกอดเมฆคลายกาบัดบองจิตวิเตมันแต่กอดคลายกาบัดบองในสไลพิษหรือว่าปุกกอดปุกกอดบานตัวบานตัวตัวยอกในหลักที่ไปเชื่อทับไตกรรมการดักนอนหรือว่าในสไลองซานสุจีมวยมัดกล่องเมากอดสควอชมากอดสควอรูจีดในหลักที่ไปเชื่อทับไตกอดคลายกาบัดบองนั่งไงจังมันกอดเฮียนแหลกบองจิตวิเตอะไรนั่งห้ากูแต่ยังยอกกับรูตามสุดในวันวัน ในภูมิเนี่ยดังน้อมเกจับครูนโดยอายุทอเกมปีนุไอปูรอดกราบไปเนี่ยดังน้อมเปเนี่ยดังน้อมเปกิจับกราบแต่ปีเนี่ยดังน้อมเปกิจับได้อายุจะทอปราบไอปูรอดเสียมสกัดเข้าตรังนึงไปย่างภูมิเนี่ยมันไตรปีธนาจิตรหดดาวธนากรามจิตสัตตายจิตปะสัตตายจิตเนี่ยสัตตายจิตเนี่ยไรสุจีจำในขมายมันไตรจิตรหดดาวกรามสัตตายปะเซไปไป แต่ตรงเรื่องไอ้คณะปะเซไปเป้ได้สักไงในทางสระขมายนะยังมันยังคงยึดประพุ่มในคณะปะเชียจุนแต่บางยังยึดเนี่ยกอมตรอเนี่ยกอมตรอก็มีขมายได้มันท่าขมายมันท่าเนี่ยกอมตรอเซไปเป้เนี่ยกอมตรอเอลีพีเนี่ยกอมตรอคณะปะนางคณะปะนาเตสักไตเกี่ยขมายยังอันเนี่ยประกันจิตเนี่ยนาเตมันได้ส้มอ้อยก็ไปย่อจิตเกี่ยทงสักไงนี่นะประเทศยังคงปุ่งไปชมคลังเหมือนเต้น ไปชมท่านในเพื่อนกาบัดบ้องคิดสารบอกลุ่นบอกคนขมายในใจอดมีนการรวมสามกีเคลียร์ยำซำกัดติดไม่เป็กเอ็งเกมควรกับท่าเมดดักน้องขมายรถจอสรกมันได้เนื้อจิ๋มวยเรียกว่าท่ากวาดรถจอสรกอ่ะอดได้เนื้อจิ๋มวยเรียกเขาให้จ้าผมบุญไปจะกล้าไปโจเติมไปกำบังไปโจเติมให้เนี่ยในน้องสรกเนี่ยดูอยู่กำสกาเนี่ยเอารถจอสรกอ่ะท่ากวาดเพื่อไว้บ้าน วัดเพื่อไว้บ้านจำสู้ตลับตะเวงเนี่ยได้มันรถจ้าสักเพื่อไว้บ้านหรือไงกรอนใต้ในยีพีซาใจเมาเกอร์อันยอดเธอจะใส่กาพังนึงกรุณาลงกลุ่มเรียบบอกเก้จำนายเนี่ยเนื้อกราบเต้ไว้เนี่ยเกอไอเธอการจำเนี่ยน้องเกอกาตุบานพอบันช้านะบ่จ้องเชียเก้บ่จ้องรถอับบ้านเดินตะบกอ่ะเกอเหม็นจับดาวรถโปรย เกย์ช่อให้กระโดดจำเพี้ยนมาท้อยคราวให้บานเกย์ไทยมันระเบิดรถตะบกอ่านนั่งบานเลื่อนอันนั้นบานจุกเกย์ดกเกย์ดกเกย์หักกระปูจังนะสปอร์ตจังนะอันนั้นยกมาดังน้ำหน้าได้เหมือนรถเต็มใจดังน้ำหน้าไปโดนต่อไปน้องสไลด์ครับเนี่ยโอ้ที่ห่าแล้วเนี่ยลงตึกนะยังอาจจะให้ตึกเลยคือเนี่ยนะให้เสียบยังอาจจะให้ตึกคือเกย์ลงตึกเสียบหักจกโปร่งจังตึกลงหมวกต่อคือเนี่ย ยังอดยังกับพวกคือเกลงตึกยังอดจะหายตึกยังเถื่อรถเถื่อรถเอาไว้ดำไปมาช่วยสร้างเนี่ยลงตึกนั่งอันนั้นเนี่ยนายโยบายจริงกลายเป็นเด็กโดยขณีจังก็กดอัดเมนกดเถื่อรถวิธีนามวยดำไปช่วยเนี่ยในขนมสลับไอ้เกย์ปงกับจับไอ้ที่ปงลงตึกได้ในขนมสลับขมายนั่ง
chẳng kìm mến tha nè kìm rút cháu sọc ở chui sọc ấy bà xin chỉ rút cháu sọc ở chui bố rọt mấy nè kìm mến thua sạc mà phép cổ lệnh chẳng hóa hê bằng chết ca bất thấy ai sạc mà phép thua tình mẹ thống ca tu rết bằng chết thả kìm mến rút cháu bố rọt mấy bằng tay kìa rốt ở cát thua chẳng mấy cái đó nằm bay rốt bởi tí chui mấy có một lần ngủng bê nha cho khua các bác bà kết ok bà xin chỉ cần dễ chạy mà đang tiết bà xin chỉ kìa rút cháu sọc ở chui bố rọt mấy quạt cho bê về liền đó đây chạy đây xuống bay hơn hai ở khó lên tai cái con mẹ chạy mùi rẻ, na ở nơi mùi rẻ, bảo sân chỉ quạt nơi không sạch mẹ na cái chặt vô chỗ đôi cơm sạch na lơ chứ mà chôn cò quá sao bạc mai là ngư khổng cũng khao chơi chậm rãi vậy. Lấy dương chè. Bọn tay nhưng trong prà tới chung sẽ kế mới chung sẽ kế. Nè nè cho comment mà nhất mới kế. Cùng hoan này. Prà chè bánh hà là cùng bông cao nên sọc mai nâng viên mến chì bánh hà rồi viên khmai hay nâng khmai chì chì bánh hà rồi viên khmai nâng bò rồi tệ. Thì mùi tí bì ta miên mê đọc nòm nà. Nếu biết đại rụng đọc chết bán nó xong bây tỏ hôn sai nó có rút cháu bà tế đây. Tâu dùn. Tao miễn mê đọc ngon ná để tha ớt rút tranh cao bà tế đồng bây xoay như rô ca chui bì âm trả chết. Lấy nhóm xua tao lọc tao vinh. Đại cho mà tao xe chào là nghi là ngơ bên ai. Hay thì dạp bê đại lô bà thiên tâm sạc khá nơi khăn ông tì khung khen nế. Nơi khăn ông tì khung khen là hốt bàn chênh mà cho cung nộp tế nế. Tao đã khơi sạc mà phép lô công sạc khá. Đại dễ bàn nế. Cùng tha lấy thư sạc cầm một phim xong mấy cảnh dây của mình hiện dây ấy phong. Mình dây ai bố rõn ngơ phái thêm tiếng ai bố rõn nâng krap tiên. Cái này nâng krap khu các bà kết á, cũng mình muốn khai bếch mên ta. Nâng này, nâng này, nhưng đối dương bà dây mến chân á, à khuôn anh khai thơi nâng á. Chế ở kia nâng khai đẻ. Mê đắc ngon phu mê thì chắc hai xuyên xoay ở bố rõn kia ngơ bao tiêm tiền. Chưa lực cầm sắc khác, đã khuôn này khai khai phải cầm sách bà bà rõ thả lỡ ngơ bao tiêm tiền rốt đồng nó sai ở quả đó kia đang lên gọt. Khai khuôn này hay bà kẻ bà rõ cầm áo ngơ bà nó xin nghiêm. Hai lời nữa, xâm đấy cầm sắc khác, bà mát bây trăm chiến hiệp. Ta chỉ cầm sắc khác bà thế. Xong bây giờ sàn tu tơ dẹ tôn quát quát đá anh hiền dây thang tu tơ dễ vậy hả năng. À khua các bao chân chân này à. Anh chỉ cầm áo cháy xí ra cả chú cô đó cháy đi ra. Bây giờ cô khoan vô công tranh mà dễ là nghĩ là ngỡ bó thả đang ai chăng. Nâng ngày. Nâng ngày thay nít trong phía nạ cô mà xa khá nhóm á cứ tha dọa miền bà thiên ở bát ế cho bà hóa tê cứ chăng chay mà để chạy lên cho mỗi bóng bóng. Nói dễ ảm tiếp tất cả đồng bông cát miền hôn dòng công khai nâng. Công ai dương thích luôn. Cá đại hôn sai mà cá tất cả áp miền vật tầm miền nơi lời cha, nơi lời về tất cả nào sai chơi cái là lấy là lô đích muốn nâng á. Công cứ tha hôn sai ngọt, mân bà cát mà rơi bê rơi thằng ngọt tê. Dương đã nơi khẩn ở nước cứ chỉ cao bằng cao tất cả là anh tê. Và chẳng sống mong bọn mình cao bằng bởi gia tầng ọc nìa. Cho bạc bạc chàng. Nâng ảnh chứ bạc bạc chàng mà phê đáy nâng sốc máy là bạc đồ xây khá hơi khuyên bố rọt nửa tay rộng. Chẳng phải có đạt xung lúa nâng lọ lọ mình tên con mày. Chà. Chẳng nhầm sống bọt xa anh tích bỏng. Cả nạ bạc nà đáy bằng cao màu. Đây là ọc mình sẽ cao mà phê bởi vầy. Tư tả nhung nhung cứ mẹ men chia cả nạp bạc đại dương ai ở rừng băng tục bà này. Nó. Tại bao cả nạp bạc nạ kê bạc cao bao. Quát mình sẽ cao mà phiếp. Bông phô bông phô. Nó. Cứ bông bông con trô tờ. Nhóm lục môn nhóm kịch trả. Là cả nạp bạc nạ kê bạc cao bao sẽ phụ cả nạp bạc dọn. Tại dương ở đằng thang này nạ dọn mà là dọn nhưng ở đằng ấy. Tại cả nạp bạc nạ đại mình sẽ cao mà phiếp. Mà chăng là hôn sai thua ở vầy cái đôi. Ôi tạm mình sẽ cao mà phiếp thua ở vầy cái đôi. Ôi tạm chăng. Rừng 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 sẽ gắn gắn dương đi bị xua tha tập đây khai bắt băng tay của tôi nào khác à mùi nên bị xua tha tập đây khai bắt băng tay của tôi nào khác dương rồi chân rồi có ảm rách à tay hao dương mùi à mít tâm ngơ bị đấy chứ mít tâm chạy bị phân mà tôi đắng ừ mạch mê mùi bắt mạch mê nè tha khẳng xa tập đây nữa màu mai về vô chỗ đúng phân ở hơi bạn bắt nâng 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 anh ấy chụp chân đi phân hồ mai bia ta bằng chân mà xuống lơ chấm
mai bắt tất đây mọi mai ấy ô cho cho không chung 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 và phê và phê trên mao su cô tới cái bay tới chuyện hay chắc quát quát đánh quát ruột mà nơi bọt prang áo cô mà đào phăng lăng đào xa ha sa bông mũi đai ấy cơm bạc ăn cơm sóc cua đai trong khoản chuẩn bị cho cơm sóc á nè đào xa thì dương khơi ca này dễ ca bật cái nông khai ca phiệp kha han bên năng dương quan trôm phiệp kha han dễ ca bật bên năng dễ xử lý lúc cái này dương quan trôm tại vì thao cầm sốc chầm chầm nè đang bình khuôn ấy đôi cục bụng ấy cầm muôn bình cu xong cầm muôn bình cu đấy thè mang chầm xìa xây mệt tè hăng nè chầm nè đang mệt á nhưng mà uất đi mệt nhưng mà uất đi nè cầm sốc là nó thà bị cuốn đó pull pull tung mót anh dễ dụ pull tung mót á ngay cầm sốc pull tung mót á ngay mình bắt chầm chốt chầm nè đang mà cất đi bắt tập cơ tập khuôn các bạn giúp mình tiết với giúp mà bây giờ là bây trong tôi sẽ lãnh chết bất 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 cứ cầm sọc ở miền thử nơi ạp chế cơ thế của cầm sọc cái thác lý kinh nơi ạp chế cơ thế miền cả nạp bạc này mẹ nè cầm sọc cơ nơi khang cả nạp bạc đó là này của ấy á nẹ nà có cái đăng này hôn xanh chứ chứ ả dòng dùn cả nạp bạc xì phi chứ chứ dùn bấm phách bằng phách phai cơ bạc phai sẽ làm phai đó xa xì phi rương ấy cầm sọc nơi nơi ạp chế cơ thế lớn nè hôm nay lớn vật thay cho nó cho nó bây giờ công sống đang ngày sống tục hay tăng luôn hay chết này sai hai chết tăng luôn hay chết này bọn đất thôi mà trong chuối chết này mình bọn đất đây mà trong chuối chết á mình bắt chẳng bắn đất trên màn dây cứ đang ngày cưa để dây thôi chẳng mày cái đói phong phong ở quan phong cái bay được cái bay ngớp bao và tê vô rắp qua rắp cái cục bông tài rong chẳng cái bay ở cái bay không sót ngớp bao nơi cái này cái đói ở cái bay luôn hay ngớp bao chứ bần bần đất ở đằng sau lại hàng thử thôi mày ở mai ngược mà không nâng mình đang con mai sừng thay đâm bay ở mai được bạn bạn tập chết nâng hay mình đang cái nắp sừng chết mũi cút để ai để pro rock control để phục tập phục đây để hôn sai thừa ba tập ngay à nè hầu hôn sai thừa ba bây giờ là pro rock chết chết để control sừng ruột chết chết ai ở hôn được cơm sọ ở đằng cả thử thôi đâm bay mai không sọc ngược mà không tông quay vay và ha thôi mày ok bạn tập chết lúc xăm đang suy chết cái nắp sừng ruột chết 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 à nè nhưng mơ khơi đặt cơm sốc á miên chấm này đang sao phải nhưng sợi mệt thế anh chị mai trong dây chị cơm sốc á quạt bà sân chị quạt nung bô pin tại đây chút xa miên trước đây là o o miên phun sự bắt ở lìa dê dạ quạt ra nung bà sân chị quạt nung để tháp bô pin tại đây chút xa trước đây nát cứ ai chui con ai chui tro trung tận đó cả nạp bạc phun sập bệnh nơi cung buôn họ đã sập ngay mới hay tại sao tại phun sập bệnh miền mình nuôi thau thau miền mình nuôi lấp lấp bốn tầng ngót đôi chỉ cầm sóc chẳng hay ban chia phun sập bệnh trâu hôn sen cầm tinh chẳng kích mặt chừng mua lại cứ tập ban năng tê năng ngày phụ dương à dương đi phi nu hỏi lời bị châu lo xi dùm rơi hái năng ngày nông sản phẩm mà lời dùm mau cái anh cái ăn uất thô rốt đôi tóc mẹ na đo che sắp tại chút từ xa sắp tại trú sau đây u vậy pì tha ở làng này cú đó hay hết cho bà ta khang măng măng mình để chui ra mà rất thang ngu thưa này vô bài tăng pì đau chân pì là hôn quay lừa tay hết năng ngày nhâm sông cắt tay pì thế này ha sắp tập đau ơi nè chút từ xa sông cru chết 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 kia mình vô cái đau cả hai này kia cru chết áp ra ca chút từ xa mình nuốt bông từ ngọt chẳng tê rồi nhé sông cru chết thử cất tha sông cru chết cái nạp bạc sông chết á kì miên xa ra cha kì miên bẩn đất kì miên bánh là quán kì cháu này kì mình là ngôn ấy hay kì cha cha kì trong cắt chan chùm nó này à vây đại cơm sốc đại thử này dây á cứ bắt đầu chút từ xa ơi bông rốt khmai xa mà kì kì nóng sốc ngược mau rồi nên chỉ cắt chạm bạch nâng ngay kì vây đại khmai trong bàn khai trong bàn cứ dương khai luôn kia trong một kiểu cái nắp bạn nó lại ở khai luôn kia tại môi ngớp máu nè ngớp máu à nâng cái anh nâng cứ chia chấm nét đang là dương bật có cái dương ở khai ở khai ngớp máu thời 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 chui khai bán này tay kim sọc miên nà dễ ua tạc luôn ai ổng nuốt tạc luôn ai nè trong một cái nắp bạn luôn ai sọc khang ai chui phun sẽ phải bán này quả bà phân nâng bà cơm sọc khang á chui ra nó rất ao rừng mua mai men ao ra nó rất thua nó vô bay tăng vì miền cua xa là hốt
bắt ở liên hay coi là ai tiếc nâng bà cầm sóc nâng khang sờ bò tao đau chưa tao xa sờ bò tao đau từ đây đau giúp bò kê đau ai mà tay kê là cái do tam lập lơ chẳng mạch là mạch bệnh kịch mới nè kịch mới là cầm sóc thôi sẽ cái nó không cần bạn là ra là cái nó ngay nhưng thì bác sa nà ra nà rất ý nâng ạ bạc cái nâng ấy nâng ấy hay hay là mê khôn anh lụa khôn đẻ hôn sai sầm lập chết ngọt tăng phu chơi đấy nơi sao tiết mà bác cao nà bạc tiết này cho mấy cơ mần bắt đầu cho bác ơi à nà bạc rồi ý nâng tử nè đại khám prăng rùm lì nà bạc xong chết cho cái ấy cho chạy kia sở bái hư anh cho cái ấy chạy kia nà hay đó tự bê cái mê cái nà bạc ấy rồi lì ớt tự phóng bắt đầu cho bác nà cái nà khôn anh cái nà bạc khôn anh đây rồi lì mà bắt đầu cho bác đây cái nà bạc xong chết chết đây bình kê phô rọt con trô nà rồi tự phục đấy em mẹ đặt non kia ở bên luộc ba phải mẹ đặt non kia ở bên từ tua là phải tiêu hôn sai phải không mẹ na nè chẳng hay bạn đầu hôn cầm sọc á cứ tha công lệ cột to từ tiệt nói trong phơi này dấu bài á công cả lệch cả to từ tiệt mà tha khuôn anh là ngôn cái tơ riêng phi mà nữ cha mẹ tăng khuôn anh chỉ nên ở cha đâu để bao ai kia đâu từ kia mình chỗ hay mà không làm ăn kia ở thế nè ưu tiên hơn á ưu tiên hơn cầm sọc riêng thằng tì mùi xếp từ đâu để bao ai kia bằng riêng kia thằng tì đập pi đấy ha na kia mình vô tam chứ cái mình dễ ta kêu rồi ta cái quan mới cái ô anh ấy cập pi na cập pi bạn chơi cái kết thông anh cái rồi tạm dừng chắc kêu nó ai cái giúp mình mình chơi không khó kế cứ không khó luôn anh tăng luôn anh chỉ đẹp chơi à không sao kì dễ chơi mà bị trừ đây có thác khuyên mà chơi mòn ok hôm nay ngày nâng dương chưa bằng bao nhiêu phần nâng cái trang ta tiên à nhưng mà trang trên tờ trang tách miền nào nổ thêm hộp trang ạ ok nâng ạ con mong bọn cháu này thay ní bàn cho mặt chạy lên bàn đã xin đua nâng comment cháy cháy lòng chúng mùi dương khi nhóm tặng pin á con khăn mình tên bọn bọn bà mình ở vay đây mình xong rung có xong cả chia sẻ phê tu bị bọn bọn phong này bọn tay dương có xong ở làm nhà tại đó bộ nẹ bị phía bộ tục mọt nị dây ai chùm nâng tại đó bộ rồi nị dây ai chùm nâng tại đó bộ tế chiếc công tranh máu tăng khuôn anh chị nẹ vì phía tăng khuôn anh chị nẹ nì dô bài tăng khuôn anh chị nẹ tăng đàn sống cung bằng tay bao khu của bà chào mà xin mình tại ca bằng bay bằng mạng đôi chữ trong bộ ảnh cầm sóc bộ ả mái nát bộ ả bà nhu văn phơ phơ bằng màn khoa nâng bằng chọc tơ phía chút lì lìa rồi bỏ bộ ả bà nhu văn ảnh đọc cốt ái nâng á việc mình làm lại ấy tê ok cho bị bà nhu văn lụa cái đất pin là pin nó cực mạch đài mùi nâng lưng ngọt vậy khi mình lại ai vô mình dễ vậy chẳng là sao vậy việt thái việt nè cặp đầm rây là việt cặp đầm rây bà chị tục về liên cặp hồi mai về cô như thế nâng ngay tục bà chăm tục về liên cặp đầm rây thì thom na cặp chết đi nâng ngay ok con mai niêm thăm lừa khuôn niêm thăm ngọt bên mình ok con mai trong lừa con trang con mai nè hay có chung po tao con mai sau miên sau có phiền lõ nơi đâu có đau ní hay có chun po tao bằng bố để chia po rót mai tu trang bị phun lốc xong miên sắc phết lo từ ngọc ní chia ai phát nơi chừng người đọc ca sẽ hát được cùng điện tao bát là hốt lớn miên ca chừng người ngày mới tiệt đấy mua say thả chừng người để mau bình điện nó ngắt xong mai sắc phết lo từ ngọc ní là bằng bố học cùng chân à con bằng bố được ní chun po sắc sáy sắc phết lo từ ngọc ní chẳng chụp hình hành cầu tiệt nó ngài